នឹងដ៏វែងទៅមុខទេអញ្ចឹងព្រឹត្តិការណ៍ដែលបានកើតឡើងនៅក្នុងពេលនេះស្ដីពី EBA គឺជារន្ទះមួយដែលបានជះឡើងភ្លឹបភ្លែតភ្លឹបភ្លែតហើយបានធ្វើឲ្យបងប្អូនលោកអ្នកខ្មែរមួយចំនួនតូចដែលគ្រប់គ្រងលោកសំរងស៊ីនឹងលោតកញ្ឆេងសបាយជាទីបំផុតដោយសារពួកអស់លោកដែលជាបងប្អូនជនរួមជាតិមួយចំនួនតូចនោះយល់ឃើញថាគឺជាកន្លឹះមួយដែលដោះស្រាយបញ្ហាកម្ពុជាហើយក៏សបាយរីករាយជាទីបំផុតប្រហែលជានៅក្នុងរយៈពេលខ្លីថាគឺជាទម្ងន់បន្ទុកមួយដែលបានដាក់លើប្រទេសកម្ពុជានៅក្នុងគោលដៅដែលពួកគេសប្បាយរីករាយថាគឺជាទម្ងន់មួយដែលបំផ្លាញរាជការកម្ពុជាចោលតាមទស្សនៈដែលលោកសំរងស៊ីហៅថា regime change ដូច្នេះបងប្អូនជនរួមជាតិមួយចំនួនតូចនោះដែលជឿទៅតាមលោកសំរងស៊ីនិងសប្បាយរីករាយសើចក្អាកក្អាយណា load កញ្ឆេងចំពោះដំណឹងដែលថា EBA បានត្រូវណាក្រមបណ្ដាប្រទេសនៃសហភាពអឺរ៉ុបសម្រាប់ភួរកម្មវិធី EBA លើប្រទេសកម្ពុជាអញ្ចឹងចំពោះបងប្អូនជនរួមជាតិដែលណាជឿទៅលើទស្សនៈដែលលោកសំរងស៊ីបានប្រកាសនៅថ្ងៃទី8ខែកុម្ភៈឆ្នាំ2019កន្លងទៅដែលមានគោលដៅច្បាស់លាស់របស់លោកគឺ regime change ការផ្ដួលរបបនយោបាយនៅកម្ពុជាណាហើយលោកសំរងស៊ីបានសារភាពហើយបានប្រកាសដោយសប្បាយរីករាយជាទីបំផុតជូនប្រជាជនខ្មែរដែលបានតាមដានទំព័រ Facebook របស់លោកសំរងស៊ីថាលោកគឺជាមនុស្សតែមួយគត់ដែលជំរុញឲ្យនានាប្រទេសដាក់សម្ពាធលើកម្ពុជាដូច្នេះសេចក្តីសប្បាយរីករាយនឹងកើតឡើងពីព្រោះដំណឹងចុងក្រោយដែលខ្ញុំបានទទួលគឺសហភាពអឺរ៉ុបសម្រាប់ភ្ជួរកម្មវិធី EBA លើប្រទេសកម្ពុជាបណ្ដោះអាសន្នទេណាបើតាមខ្ញុំបានក្តាប់បានគឺការភ្ជួរបណ្ដោះអាសន្នណា It is not a withdrawal of EBA program on Cambodia permanentlyBut it is the decision to temporarily withdraw EBA. ពលគឺមិនបានដក EBA ទាំងស្រុងជាអចិន្ត្រៃយ៍ទេតែបើសិនជាដកជាអចិន្ត្រៃយ៍ក៏យើងនឹងដឹងនៅពេលមុខតែនៅក្នុងចំណុចនេះគឺភ្ជួរ EBA ឬដក EBA ចេញពីប្រទេសកម្ពុជាបណ្ដោះអាសន្នណាស់ទេណានឹងចំណុចទី1ដែលខ្ញុំបាទជម្រាបជូនលោកអ្នកប្រុសស្រីកូនក្មួយជាទីគោរពជាទីស្រឡាញ់ជាទីរាប់អាននៅក្នុងនេតិ live show នេះបន្តមកទៀតខ្ញុំមិនចំណាយពេលលើការវិភាគអំពីខ្លឹមសារលម្អិតរបស់ EBA ទេណានៅក្នុងខ្លឹមសារលម្អិតរបស់ EBA ទេខ្ញុំបាទគ្រាន់តែចង់ជម្រាបថានៅពេលណាដែល EBA ណានៅពេលដែល EBA បានត្រូវសហភាពអឺរ៉ុបដកប្រទេសកម្ពុជាមាតុភូមិជាទីស្នេហារបស់ខ្ញុំសុខសគុណចែមសុខមាតុភូមិជាទីស្នេហារបស់លោកអ្នកប្រុសស្រីកូនក្មួយត្រីមិត្តជាទីស្រឡាញ់ជាទីរាប់អានបងប្អូនជនរួមជាតិរាប់លានអ្នកនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាក៏ដូចជាបងប្អូនជនរួមជាតិដែលនៅឯនាយសមុទ្រក៏ដូចជាបងប្អូនជនរួមជាតិមួយចំនួនតូចដែលនៅក្នុងក្រមលោកសំរងស៊ីយើងទាំងអស់គ្នានឹងបានក្លាយទៅជាសាក្សីចំពោះព្រឹត្តិការណ៍នេះដែលមិនមែនជាព្រឹត្តិការណ៍ប្រវត្តិសាស្ត្រអីទេគឺជាព្រឹត្តិការណ៍ប្រចាំថ្ងៃរបស់យើងសង្គមច្រឡំការភ្ជួរឬការដក EBA ចេញពីកម្ពុជាមិនមែនជាព្រឹត្តិការណ៍ប្រវត្តិសាស្ត្រទេលោកសំរងស៊ីអាចពិចារណាហើយអួតអាងថាជាព្រឹត្តិការណ៍ប្រវត្តិសាស្ត្រ
ប៉ុន្តែវាមិនមែនជាព្រឹត្តិការណ៍ប្រវត្តិសាស្ត្រជាព្រឹត្តិការណ៍ប្រចាំថ្ងៃរបស់ខ្មែរយើងនៅក្នុងប្រទេសមួយយើងក្រោកពីដំណេកយើងលុបលាងមុខយើងសម្អាតកាយាយើងស្លៀកពាក់យើងរកចំណីហូបពេលព្រឹកយើងចាញ់ទៅធ្វើការងារប្រកបមុខរបរឬរៀនសូត្រជីវិតរបស់យើងតកតងនឹងបច្ច័យ4គឺរបស់រកឧបភោគបរិភោគគ្រឿងហូបគ្រឿងស្លៀកគ្រឿងជ្រកហើយនឹងគ្រឿងព្យាបាលនេះគឺជាអាទិភាពរបស់រាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាដែលត្រូវដោះស្រាយនិងបញ្ចេញសេវាកម្មឆ្លើយតបចំពោះសេចក្តីត្រូវការ4យ៉ាងដ៏សំខាន់ហៅថាចតុបច្ច័យហើយនេះក៏ជាករណីចាំបាច់របស់ពលរដ្ឋខ្មែរនិងប្រជាជនគ្រប់រូបនៅដែនកម្ពុជារដ្ឋដែលត្រូវគិតគូរជានិច្ចគឺការយកចិត្តទុកដាក់លើចតុបច្ច័យគ្រឿងហូបបរិភោគគ្រឿងស្លៀកគ្រឿងជ្រកនិងគ្រឿងព្យាបាលណាទេណាកាលពីថ្ងៃទី20ខែមករាកន្លងទៅដល់ថ្ងៃទី23នេះគឺជាការសង្កេតរបស់ខ្ញុំដើម្បីខ្ញុំជម្រាបថាតើបរិយាកាសដែលកើតឡើងពីការដកចេញនៅកម្មវិធី EBA ពីកម្ពុជាបន្តអាសន្ននេះតើរដ្ឋាភិបាលនៃប្រទេសកម្ពុជាបានធ្វើអ្វីណាតើរដ្ឋាភិបាលនៃប្រទេសកម្ពុជាបានធ្វើអ្វីគឺចាប់តាំងពីថ្ងៃទី20ដល់ថ្ងៃទី23ខែមករាកន្លងនេះប្រមុខរដ្ឋាភិបាលបានធ្វើដំណើរទស្សនកិច្ចផ្លូវរដ្ឋទៅកាន់សាធារណរដ្ឋចិនប្រជាមានិតដើម្បីនឹងរៀបចំជាចុងក្រោយនៅសហប្រតិបត្តិការអន្តរជាតិមួយដែលតាក់ទងពីការបង្កើតនៅការគាំពៀនិងការរៀបរយរួចជាស្រេចដើម្បីនឹងឆ្លើយតបចំពោះសភាពការដែលនឹងលាមកបច្ចុប្បន្ននេះឃើញទេណារួមទាំងការយកចិត្តទុកដាក់របស់រាជការកម្ពុជាលើវិស័យនានាដែលតាក់ទងពីការគិតគូរដល់ជីវភាពសេដ្ឋកិច្ចគឺហៅថាសង្គមសេដ្ឋកិច្ចរបស់ប្រជាជនរស់នៅក្នុងដែនកម្ពុជាដូច្នេះអ្វីដែលលោកអ្នកបងប្អូនជនរួមជាតិនឹងឃើញលើទំព័រ Facebook លើទំព័រ Social Media ដតៃលើ YouTube ហើយសូមបញ្ជាក់ថា YouTube គេច្រើនប្រើចំណងជើងលយលយណាស់ដូច្នេះស្ដាប់សំដីគេសិនហើយចាំស្ដាប់សំដីគេសិនហើយចាំពិចារណាណាទេណាហើយបន្តមកទៀតលើ Media ដែលជាភាសាខ្មែរមាន Media នៅក្នុងស្រុកនិង Media នៅក្រៅស្រុកណាមានមេឌីយ៉ានៅក្នុងស្រុកនិងមេឌីយ៉ានៅក្រៅស្រុកហើយលោកអ្នកក៏បានដឹងភ្លាមដែរណាលោកអ្នកក៏បានដឹងភ្លាមដែរថាមេឌីយ៉ានោះណាសច្ចរិតទៀងត្រង់អព្យាក្រឹតណាឬក៏ប្រាប់អំពីព័ត៌មានច្បាស់ការប៉ុណ្ណាលោកអ្នកបានដឹងហើយដូច្នេះខ្ញុំបាទសុកសគុណចេនសុកមិនបាច់រៀបរាប់អំពីថាមេឌីយ៉ាណាកាន់ជើងខាងណាមេឌីយ៉ាណាកាន់ជើងខាងណាមេឌីយ៉ាណាប្រឌិតរឿងមេឌីយ៉ាណាទូងស្គាល់ច្រើនជាងសំឡេងមេឌីយ៉ាណាពង្រីកអធិពលនៃព័ត៌មានមេឌីយ៉ាណាធ្វើព័ត៌មានបែបណាខ្ញុំបាទបានជឿទុកចិត្តថាបងប្អូនជនរួមជាតិទាំងនៅក្នុងស្រុករាប់លានអ្នកទាំងនៅក្រៅស្រុកអានេះប្រទេសគឺបងប្អូនបានដឹងរួចទៅហើយដូច្នេះខ្ញុំបាទអត់ចាប់អារម្មណ៍នឹងណាបរិយាយរឿងនឹងទេខ្ញុំបាទចូលទៅដល់គំនិតមួយដំបូងយើងលើកដៃពីរអញ្ចឹងនេះគឺជាក្រុមដែលចង់ឲ្យមានការផ្លាស់ប្ដូររបបនយោបាយនេះគឺជារាជរដ្ឋាភិបាលកណ្ដាលនេះគឺជាជនជាតិខ្មែរអ្នកដែលចង់ផ្លាស់ប្ដូររបបមានអ្នកគ្រប់គ្រងមួយចំនួនអ្នកដែលរស់នៅក្រោមណាសេវាកម្មនិងកិច្ចការបម្រើរបស់រាជរដ្ឋាភិបាលមានចំនួនរាប់លានណាដូច្នេះប្រជាជនខ្មែរបែកជា2ភាគច្រើនគឺជាពលរដ្ឋដែលរស់នៅក្រោមការក្រោមសេវាកម្មរាជការភាគតិចគឺជាមនុស្សមិនរស់នៅក្រោមសេវាកម្មលោកសំរងស៊ីទេតែដង្ហែតាមលោកសំរងស៊ី
ក្រុមទាំងពីរនេះក្រុមមួយនឹងសបាយរីរាយជាទីបំផុតពីព្រោះគោលបំណងនៃក្រុមនោះគឺផ្ដួលរំលំរបបនយោបាយក្នុងពាក្យជាភាសាអង់គ្លេសហៅថា regime change ណាហើយកម្មវិធីនៃ regime change មានដូចតទៅកម្មវិធីនៃការផ្លាស់ប្ដូររបបនយោបាយដែលលោកសំរង្ស៊ីលោកលើកឡើងកាលពីថ្ងៃទី8ខែកុម្ភៈឆ្នាំ2019មានដូចតទៅផ្ដួលរំលំហើយនឹងចាប់លោកហ៊ុនសែនដែលបច្ចុប្បន្នជានាយករដ្ឋមន្ត្រីនៃប្រជាណាចក្រកម្ពុជាបំផ្លាញចោលនៅរបបនយោបាយហើយរៀបចំរបបនយោបាយជាថ្មីណាប្រកាសទាត់ចោលកម្ចីបរទេសដែលខ្ចីពីចិនទាត់ចោលទាំងអស់ណាហើយនឹងអូសយកទ្រព្យសម្បត្តិពីត្រកូលហ៊ុននិងត្រកូលនាម៉ឺនទាំងអស់នៃរាជរដ្ឋាភិបាលបច្ចុប្បន្ននិងអង្គញាក្តុំពីទាំងអស់ដែលកំពុងតែរស់នៅសហការនិងធ្វើការរកស៊ីជាមួយនឹងប្រទេសកម្ពុជាជាមួយនឹងរាជរដ្ឋាភិបាលអូសយកលុយកាក់ទ្រព្យសម្បត្តិទាំងអស់មកចែកប្រជាជននៅប្រទេសកម្ពុជាឡើងវិញសន្យាថារដ្ឋាភិបាលដែលដឹកនាំដោយលោកសំរង្ស៊ីថ្មីក្រោយពីការផ្ដួលរបបនយោបាយហើយនឹងនាំឲ្យប្រទេសកម្ពុជាមានសេចក្តីរុងរឿងនឹងធ្វើឲ្យប្រជាជនក្រីក្រខ្លាយទៅជាអ្នកមាននឹងធ្វើឲ្យកម្មករមានការងារធ្វើប្រាក់កម្រៃខ្ពស់បំផុតនឹងធ្វើឲ្យប្រទេសជាតិមានដំណើរការហើយនឹងអំពើពុករលួយកាត់បន្ថយរហូតទៅដល់ចំណុចសូន្យនេះគឺជាការអះអាងនិងការប្រកាសនៅក្នុងគោលដៅនៃគោលបំណងរំលំរបបនយោបាយនៅកម្ពុជាដែលភាសាអង់គ្លេសច្បាស់ជាងគេបំផុតណាភាសាអង់គ្លេសច្បាស់ជាងគេបំផុតគឺ the declaration for regime change in Cambodia នេះគឺខាងលោកសំរង្ស៊ីលោកបានប្រកាសហើយលាយលាក់អក្សរនៅក្នុងទំព័រ Facebook របស់លោកដែលបានបោះផ្សាយនៅថ្ងៃទី8ខែកុម្ភៈឆ្នាំ2019ណាហើយនឹងព័ត៌មានដតីនៅជុំវិញក៏ដូចជាព័ត៌មានចុងក្រោយនេះដែរណាក៏ដូចជាព័ត៌មានចុងក្រោយនេះដែរព័ត៌មានចុងក្រោយនេះខ្ញុំបាទសុំទោសណាខ្ញុំបាទទៅរកមើលសិនព័ត៌មានចុងក្រោយគឺថ្ងៃទី8ប្រកាស A regime change is needed in Cambodia ថ្ងៃទី9ខែកុម្ភៈគឺសេចក្តីអំពាវវនាវដល់មហាជននៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាណាទី1ទាមទារយកដីធ្លីស្រែចម្ការនិងផ្ទះសម្បែងណាដែលអាជ្ញាធរពុករលួយឈ្មួញខលខូចប្លន់ពីប្រជាជនបើពាក្យប្លន់យកមកចែកឲ្យប្រជាជនទាំងអស់វិញណាទី2ទៀមទាលុបចោលសម្បត្តិដីធ្លីជាមួយបរទេសទាំងអស់ណាទី3លុបបំបត្តិបំណុលទាំងឡាយដែលប្រជាជនចម្ពាក់មីក្រូកម្ចីទាត់ចោលបំណុលទាំងអស់ចោលណាទី4ណាសំទោសអត់មានទី4ទេបន្តមកទៀតណាគឺនឹងរឹបអូសយកទ្រព្យសម្បត្តិណាពីតកូលអ្នកដឹកនាំទាំងអស់តកូលមន្ត្រីធំធំទាំងអស់រាជការទាំងអស់ណាដែលមានលុយរឹបអូសយកទាំងអស់ហើយរឹបអូសយកធនធានទ្រព្យសម្បត្តិរបស់អ្នកមានមន្ត្រីសេដ្ឋីក្រុមពីរលោកអង្គាទាំងអស់យកមកហើយចែកឲ្យប្រជាជនខ្មែរណានៅថ្ងៃទី9លោកសំរង្ស៊ីលោកមានប្រសាសន៍អញ្ចឹងដល់ថ្ងៃទី11ខែកុម្ភៈឆ្នាំ2019លោកសំរង្ស៊ីបានចេញនៅសេចក្តីព្រមានណាសេចក្តីព្រមាន Warning to Chinese investors in Cambodia គឺការព្រមានដល់អ្នកវិនិយោគចិនទាំងអស់នៅកម្ពុជា Warning toThe Chinese investors in Cambodia. Yeah? អ្នកវិនិយោគនឹងជនជាតិចិនដែលវត្តមាននៅស្រុកខ្មែរត្រូវដឹងថាស្ថានភាពនយោបាយនៅប្រទេសកម្ពុជានឹងកាន់តែតានតឹងឡើងចាប់ពីពេលនេះទៅព្រឹត្តិការណ៍ថ្មីថ្មីដ៏សំខាន់អាចកើតមានឡើងគ្រប់ពេលវេលានៅក្នុងឆ្នាំ2019នេះដោយសារតែប្រជារាស្ត្រខ្មែរមានបំណងចង់ប្តូររបបហ៊ុនសែនមិនពិតខ្មែររាប់លានអ្នក
chẳng ắt chẳng phá đồ bỏ tế cứ chẳng ruộng nơi đòi sọc sàn tế phía đàm bay nâng và góp chỉ vật miền đại khám ai môi chùm nôn tâu tế đại chẳng miền regime change sống nô sô tham mạch bàn chìa sọc sạc con chèm sọc đắng bí bố sống bay tại nơi phân social media khi nhóm đại chìa nẹ chìa việc khám ơn sẵn cốm bê na để khi nhóm này dễ ẩm phí sọc sàn tế phía nâng sọc cả đông mà phía và rốt bọc và tế Campuchia hai nền ca ruộm ruộng kia đầm bầy ruộng mà nuôi mơ khi nhóm rọp mơ nè hai xong bây tầm miên mà tệ rì con chê bôl bà mạt giang nà kỳ nè đầy con trô nơi tệ sở nạ bọn tố nị răn tà rạp hiếp nây sọc cả đông mà rùm mà nìa nâng xoắn tệ phiếp nây bà tệ Campuchia miên chả lơ lúc nà lúc nè prof srei con khu mùi anh chơi thua ca sắc xa khu nà anh công chưa khi nhóm bạt lại lô khi nhóm bạt nâng á để căn chương rê cho rõ thà phía ba lấy nế nế đòi tự tu liếp xa ca ra ấy nế đối chứ này hãy lục nẹ tư phí nết mơ hôn anh thà ta nôn na nực nóng châm nóng bà chia chôn nâng chôn rôm chết dương bình chất bẩm phang rô bọp nè vô bài môi cháu hãy chạp đà mà rô bọp nè vô bài thầm mày ta cao bạc đề vọt cứ chia sẻ đây bà thân á rô bọp chôn chết dương rử tê tại các bạn đi vọt để dừng thuốc bàn chút và tế hơi nơi không sai và đá chết mà dừng bàn tự tuôn là tập hòa giang mạch nơi ở vấy để kể hai thả bạn đi vọt nữa ta ở bà tế Campuchia nơi không sát đồ vọt tìm mà phê mùi để cầm phương tệ bàn có sang nơi sọc ở đông rung mà nì nâng ca áp thì vọt chặt tăng vị trí năm mà phôn bà mua rơi cao sợ bay mà tôi sọc ngay nì bọn bà ôn chôn rung chết để nơi không bà tế Campuchia có đôi chế bọn bà ôn chôn rung chết để nơi tì nê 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 xong bị cha ra nà nơi khăn ông cư cầm nứt đọt chạy chấp bạc đòi lẹ hấp băng nơi nơi ạ cà tệ thua khăn ông ca bạc cằn bạc buộc dương mân miên rộp bọc chỉ tì bình chạy tê bần tay dương miên rộp bọc là dương ách bạc bàn bố cư mình mến chia rộp bọc đại dương bình chạy tay rộp bọc đại dương ách cài bạc bàn rộp bọc đại dương ách rộp bàn chẳng hai bàn chỉ nơi khăn ông lai xô rộp bọc nhóm bàn chỉ phẩm án khai ní tung score mũi tung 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 nhé sớm ao kết âm pi pan nhà ha rồi bao mình nu pan nhà ha rồi bao mình nu đọt sải bàn nhé à năng chia theory đại nhom riêng pi sala máu hay nhom rock khơi thay về bật nhom riêng pi kêu nhom máu nhom ăn nhom water bàn bật bật to mà tiếc à vậy để dương bật thanh tròn bàn vị trí hành chiến à vậy để dương à miễn bòn tai dương có trời tài vẹt cắt rốt cả lại tế xa nâng ọc cắt đám bấy bồng tinh bảo vệ. Whatever you dream of, whatever you wish to have, né? And what you truly have are totally different. But we have opportunity. If we have peace, we have opportunity to fulfill what we need. Chẳng là vậy để dương khóa khát chung phố cả này để dương chọn ban. Dương miên là tập hiếp. Nâng ách bà mô phát ông, nâng ai có sang, nâng ai sạch vãi rộp về, bầm bênh ca trời ca rộp bỏ dường. Còn tay nâng khăn ông bạc gia than mũi, đại hai tha xoan tiệm thiệt. Nát đề ná, đôi chân nè, toàn ni hai, ná, cứ chia hai phó là đại khiêm bát, hên dọc màu chùm riêp chôn rôm chiệt bỏ sầy, chia ti cổ rúp, chia ti xa lanh rộp an. Tha, bà chia chôn khám ai phía chân, ọt chân, aoi bà tê chết miên bạc đề vọt tê. Dương trong miền vị vọt tà nạ thiệt. Dương trong miền vị vọt tà nạ thiệt. Tại dương ọt trời ca ca bạc đề vọt tê. We do not, we, majority of the Cambodian people, far and near, living inside the country and outside, do not want social revolution. We do not want regime change and political revolution. We want to have the continuation of peace. Yeah? We want to have the continuation of peace where we can have opportunity to send our kids to school, yeah? To do what we like, to travel across the country, to get outside Cambodia and see the world, yeah? To produce what we can produce, to work and gain and earn salary
and earn our income to invest in opportunity where Cambodia now is in the time of very explosive opportunity. We want to go to work. We want to send our kid to school, our kid to daycare. We want to learn more things. We want to have a flow out and in of the country. We want to have a market economy. We want to have our temples, whole religious ceremonies. We want to celebrate our traditional festivities, and we want to enjoy the international holidays, and we want to see that we are the people who committed to building up our lives. Chăng dương chế bạch chế chôn đại ruộng nước nông đai cam bạch chế tiếng bạch chế chôn khmer tiếng bạch chế chôn đại chế anh ấy chôn đất tây đất tây đại ruộng nước nông đai cam bạch chế hai ban tự tu ca chay rầm liệt nơi phan liệt sông cung sai tự cách nơi nông bạch tây cam bạch chế ắt chăng ban bạch để vọt bầm lan chế tế ắt chăng ban ca phật đô là bom để vô bài tế cứ dương chăng ban phep sọc cả đồng rôm nia mũi tụ bay dương mình toàn pin chết mà rồi phe rồi cái đó tại sọc cả đồng rôm nia nó bám bằng cá nơi rúp phep mũi chỉ lầm ho ở cả mũi đỏ thấm đại dương ai đừng chun con dương tự nhiên dương ai cào láng chặt tôm ai đặt bát lục nhá bè sang ai bắn bắn bát phi khâu sa mê ai riêng thọ nhá chặt tôm ai vừa vị pasana nơi tam vị pasana than rư tam vọt ả rán con khmê để ở toàn miền cang cái thứ ai rốt lên bàn trong này nị sát bằng nhà vọn ai bằng bình ca sắc xa nơi không bà tế nâng miền là tập hiệp dọc à hà rù bà có tử thuê ca sắc xa ổ đâm là sắc xa tha nơi bò rà tế bà chí chôn đai miền ca nghe thuê nâng tử thuê ca đàm bây bạc châm nô chuyển châm chỉ vật rồi bỏ bóng bà ôn cái chân này nơi sốc hẹn mình quân đã bóng bà ôn bình chất bà chí cả sẽ có miền ở các phở lứt nhé nơi rồi bò cả sẽ cầm rồi bọc luôn nét phần lết tầm nênh sắp xa rập bơ cường ọp bộ bò rì phô và thô bò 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 rì khá tiền lai nâng nét đầy nôm châu nơi tầm nênh bì bò rì tê nơi tầm nênh mục nà đại bà chìa chôn khai trời ca nét đầy chìa mùn trái đi chìa ca khom prang sông phát đam bay thuê ca vô cọp khăn khuôn ánh nha sần khâm tha nâng miên bê la châu nì vọt đầy mình mến chìa rương phá đô rô bọp nè vô bài vì Prokha phát đô rô bọp nè vô bài the regime change mean total dismantling of the state structure and resetting up again. Ca đại pra biệt thà regime change cứ phát đô rùm lùm nơi ra chân nạ xâm phoan rô bọp nè vô bài mùi hãy bằng cát ban nơi ra chân nạ xâm phoan thầm ấy đại bọn bà ôn đại chìa môn trái rê chì ca chạp bì tố lai lô hốt đo thông ách bạch bọn cọp khăn ách bạch bọn system of seniority bắt bong the credibility of workflows, bắt bong the employment record rồi bọc luôn, cứ bắt bong crop khăn, không ai thắc bắt bong crop khăn, nhá, bắt bong crop khăn, bắt bong away away để luôn, trời bắt bong hay luôn trời chắp đan xong châu chết mây, nơi bề nông dương đăng hai, bờ tây chiết thật nơi không cao bạt trái giang na của dương đăng hai, đối chân hai, môn trai rìa chỉ ca mà chuẩn luôn thở bắt bong crop khăn, miền tây môn trai rìa chỉ ca mà chuẩn luôn tôi đại ăn ở vật nơi từ đây một pì đại mà khang nơi chỉ mui rệt cá đại mà khang từ tua cầm bạc để vật đại mà khang từ tua nơi regime change revolution hay đại mà khang tiếp cling to the government of Cambodia nơi phía đại rót tha phía ba là lúng nâng phải lên đại châu từ phía lục thông nơi không bạc để vật thay anh nâng anh miền opportunity nè bàn tay cái pì nâng anh miền để nè, cái pin năng ăn miên đây lục nè, prom preng nè, lục nè prom preng, rư mân prom preng chỉ môi khiêm bát, lục nè sắc xa cho, lục nè sắc xa luôn lục nè dương khiêm bát sọc sọc con chém sọc, ắt bằng khăm vay đâm pra hăng xa, đôi nè khla mò bẩm mát đôi chỉ vứt khiêm bát đây, khiêm bát đã thà thì bài nè, bàn từ tôi rong cứ ca cầm riêng cầm hai thì bài mà, nè. Còn tại con là chỉ ca cùng riêng cùng hai mũi đại mình ai tốt tế bản. Đối với ca cùng riêng cùng hai đại mình ai tốt tế bản dương ọt ai vô ai ở nhà thô kỳ đăng lưu ca tế. Dương trời phải chắc luôn anh. Khi mà rô nơi mà hai bà tế. Rất thông mà nói thì nế freedom of expression. Có khi mà bà tựa tùm ngôn chả nà. Tựa ca trao bà can chả nà. Còn tại thơ mạch chỉ vứt ở dụ phân đăng hai. Ai thơ mạch. Ai thơ mạch.
bà nơi bò rợt tê về miền tùm loa mùi kê mình hiên nị dây ẩm bì bà chế chôn nâng nông sọc tê bà khlai chào bà kàn thá kàn chương rệt chá khlai tơ chia sky bàm ra rồi bà lộn dô rộng trầy hôn sàn rứ có kê chào bà đạch mốc thá chia sky dôn tà bà đòn đôi chân hai về miền ca ọl ai khiêm bát thôi tổng na tây tina tina miền bóng phôn chôn râm chết mà chỉ muốn có tay anh tay sắc siêu thắng ở vậy đây con ai kết nữa về xong rồi mày con tay ao ở lục chân gì vậy đôi khiêm mình nghe để vì phôn nơi bờ đất tây rồi nơi không bờ tây phải chia thập tay trong ban ao kia xa nhá trong ban ao kia xa và sân chỉ sai chơi vô lục xong rèn si chơi lô lục bờ thiên xong rèn si chỉ ti khla han chỉ ti sao chỉ đất chỉ ti ở cha và bạn thom mực và bất phân ai chi sai so màu chơi bờ tây cam bờ chia nơi pe lại bờ ong chơi mau cứ nơi pe nơi bờ tây cam bờ chia nó brighting up và có đòi sao phong đang xây nên sẽ đây sọc đông rung mà ba sài chê dôn chăng khi ông bác ập tờ tù lạc ca kiệt vần quạt tế khi ông bác tờ tù lạc ca chê em sọc con nâng cứ chia mà nụ lọ nà con tay bác chê chôn khám hai dương rộp liên nẹ đại lúc ọt bàn đăng lư rương nâng nơi khăn ông bác tế cam bác chê ta lúc kết dàng mạch ta lúc kết dàng mạch nè phía xa khám hai cái hai chặng co dôn cám á nhóm bát khuôn anh khơi nơi tất tập hiệp năng tất tập hiệp này khám ai này dây chế biết xâm lạc thật chắc ông có vô ông cảm cháu sách sổ và chẳng hay à dụ phân nè chlòng cắt nơi tổng nơi Campuchia tăng phi sang công riêng này dùng xa thế rồi nạ rọt Campuchia pro chia tập tay xa thế rồi nạ rọt pro chia mê nét Campuchia rọt Campuchia nè ôn ta nè bây giờ chuyện nào chạy thay mày bị cái sập bay mà tôi vấn đề hai rong cua nơi hàng con ông tích toam ở hai nè khu các bạn để ai vô màu chạy chun lúc nè vì tệ sản nạp bán nè cứ nơi sau bằng tách mình tôi đi đối chân hai để bán khơi phần đăng hai ta vô giảng mạch nè ta cả lại na ta sát cả lại na ta chăng cả lại na ông có cả lại na ta ông cam nè hai còn nức khơi đòi rương nè đòi rương đòi rương thuần chay nè đại thuần chay muốn nâng quạt che chlát khai tới chi nẹt prát đòi sầm khăn nực nông bờ tây cam bờ chi tam rồi dạ rương pri nhị tiên thuần chay co thuần chay cà pi cộng ma ban bị sao khuôn hai sát đòi yộc ẩm bọc nực nông chẳng é hai toạt cháo ẩm bọc nực nông cần chờ nếu cứ chỉ cả đời này chăm bát đại khai mai trời yol nhé, bị pro miền và bát thoa chia na để plom để chia khai mai ao yol sền, đôi chia và bát thoa mùi, an tả rạ chia, kê cứ chia sát hạ ban đo lọ ô chia thì vòng phật để khai mai trời tại đại tàn, vấn đề dương xua luôn ai mở, à vậy tới hai tha an tả rạ chia, bận đông này bát tê mà chỉ nuốt kê hai tha an tả rạ chia bạn tai bạn đông này bạn tây mà chỉ nuôi nó về miền block về miền mano công về chìa về miền là vô bãi xe tất cả về miền pạ về miền pù về miền xe cái đây trai cá nơi lơ lộc dưỡng ắt cái tế ao ta ăn đã chết nhom sông đào ta mà bộ ăn đã chết cứ trai ở chết khóc chẳng khi ông lơ ở tây ho chun bong phaon thà bập tây dưỡng á hai dương cho đại nằm một tay hai dương bọc đại hà đó bong pha ôn ơi pro sợi chuẩn chết na cả đời chơi cho tẹt nhom chui mưa phong cả lại na trời chui cài tư ôi tập rap nhom nhom cài ai ta bong pha ôn ai miên kê hạ than mùi rồi nơi chỉ ti bình chất rồi tê pro sân bà bong pha ôn tự cho nằm một tay hai bọc đại hà kì bong pha ôn ơi nhom miên tẹt mùi à lấy nước ngâm hao mà chui phép nhom mặc lại na nhom tự đô lại na nhom tự cắt bà sân chị bong phaôn trời ca nè đợt tây nưng mà chặt chay bong phaôn tiền ở lùm bạt bong phaôn mình ai miền kê hạ than mùi rồi nơi bàn tê bong phaôn chôn lùm chết cùng mùi chết đi cướp chết đi sờ lan gọt an mình ai tê anh ông hai để khăm ai dưng gọt bạt đau gọt thác nia chán on som cloud if we depend on so called international community to dictate our life in the country with our whole heart determination to accept their demand or their wish, we won't have a country.
we won't have a country by jeung na tatua skoal avai da hau tha antara chiet no oy ke ma padau jeung hay jeung sdap tam ke tong os doy os pi duong chat khmien ka ket picharna men mon oy sdap te oy sdap mon men mon oy sdap antara chiet te pan tae oy ket picharna ba jeung tatua neu neu avai da chi ka tiem tia nang bomnong robo antara chiet doy at na doy at picharna pi sekdai sop tok ba jeung chamnang kha ba jeung hai nâng sạch đầy sọc túc, hai nâng ná, ca rô riêng miên chỉ vứt, rồi bỏ dương khá nông và chia chết mùi, khá nông đàn khăn dây ma mùi nây Campuchia rốt, và tê Campuchia dương khai tư chia kể hai tha Pesia Campuchia. Pesia Campuchia. Pesia Campuchia cứ tha The Cambodia Prostitute. Bị, ngay nè, bạn này phải hợp dương dương đồ tử. Ngay mùi tiết, trong xã hạ cung ơn đã chết phép dương đồ tử. Dương ọt miên ai lẽ khả nạ chết tê. Nó khi nhóm ọt pra ở thập tay phép ấy nè. I do not argue based on sovereignty. But I argue on the necessity to survive as a nation. My argument is a little bit different from the Royal Government of Cambodia. I am not arguing using the sovereignty. Because sovereignty can be adjusted. But the survivability of Kingdom of Cambodia, the survivability of millions of Cambodians, are the key logic to decision of the head of government. Are the key logic for the Cambodian people to think deeply about how to survive. Đối chứ này, bởi tế Campuchia, thử ca, ca rô riêng miền dưới bất, bởi tế Campuchia, thật nơi khăn nông, tí thalia mùi này ọc bà thuyết bên đủ chấn, đại tí thalia này ọc bà thuyết bên đủ chấn, cứ chia chùm nót domino. Bởi tế Campuchia, mình mến chia bởi tế, đại kê trời trô trông đê. Bởi tế Campuchia, thọt bàn khai tới chia tì liên bởi dụt, nây sẵn kìm tà chạy ở rộp chạm mà hai, chạp bị chất sạp màu. Đôi chân này, mình ca lùm bạc lắng nè. Hay bác chạp bọn nập hiếp này, mình mà hai sai tà cách bì. Nhá, đòi mình dây đọc bay phong, bằng tam bất viên mình mà hai sai tà cách bày. Nhá, hai bà này dây ở pinh lên mà hai sai tà cách buồn này nọ. Bằng tay dưỡng con thân này dây ẩm bì mà hai sai tà cách bì. Mùi cứ mà hai sai tà cách đại cổng phong tay có sang đôi và tê chân và chia mình hệt. Kể hai thập hai ca mà hai sai tà cách. Cả vạn mùi phải mùi. Mùi tiết cứ chịp hai ca mà hai sai tà cách đại bàn có sang bị sai sắp ra màu. Đại đất nôn đôi giá rõ ẩm rịch. Hay Campuchia cứ thất nực nông position of being the domino state đại bà tên bà tuôn nơi khăn nông mà hà sai tư cách chẳng phì. Đôi chứ này ở vây để tệ tuôn nông giá cùng ở rộp. Chia chùm này nơi mà hà sai tư cách ẩm rịch. Đại bà tế Campuchia trở tay không prang prang đọc ra cho mùi ở rộp. Bà tế Campuchia không miên chăng chua cho mùi nông bà tế nà đi. Tại bà tế Campuchia mình át từ tuôn ca cài prai rưu cổ cô ca cài bị bỏ ra tế ná. Đại là Campuchia dồn khơi tha bảo từ tuôn tới Campuchia át khôn. Bị bỏ Campuchia cứ chia sát bạ xây mũi đại cổng phông tại đá lược xài luộc. Phía xa ní bọn phôn chôn đông chết chế khmai khá miền này. Vì ở miền này đi bảo nâng khi bỏ prai bị ổng khlê mở đi. Cứ chia sát bạ xa rưu cổ sát bạ xây mũi đại cổng phông. Rưu cổ chia mũi đại cổng phông đá lược xài bù. Đại cái chôn về anh trong này hay tùm râu ở miền ca kết vên chẳng ai bị xóm nạ nẹ này dô bài. Trong này hay đại lục xóm ràng xì miền ca khóa khát giang khẳng. Bị bố lục xóm ràng xì cầm phung tay tờ tuôn ạch tế bố ạch thma này dùm. Đại mơ khơn ca chẳng nét chăng này ẩm nát thay tư chia a tị phiếp đo xóm khăn. Đã chùm rung áo lúc xóm ràng xí bởi các regime change.
ហើយនឹងបង្កើតនៅកម្មវិធីនយោបាយមួយភូតកុហកថានឹងអូសយកទ្រព្យសម្បត្តិហើយទាត់ចោលកម្ចីទាំងអស់ត្រង់ហ្នឹងឥឡូវយើងងាកមកបរិបត្តិមួយនៅក្នុង live show នេះ EBA គេនឹងភ្ជួរបណ្ដោះអាសន្នហើយយើងប្រហែលជានឹងឃើញឥទ្ធិពលនៃការភ្ជួរនេះ9ខែទៅមុខទៀតមានន័យថាបើគេសម្រេចភ្ជួរណាបើគេសម្រេចភ្ជួរយើងនឹងឃើញឥទ្ធិពលនៃ EBA ហ្នឹងវាជះមកលើកម្ពុជា9ខែទៅមុខទៀតឥឡូវខ្ញុំចង់ជម្រាបបងប្អូនអំពីតំណែងខ្លះដែលតាក់ទងនឹង EBA ណាការសម្រេចភ្ជួរ EBA ណានឹងត្រូវធ្វើឡើងមិនហួសថ្ងៃទី20ខែកុម្ភៈទេបច្ចុប្បន្ននេះថ្ងៃទីប្រហែលកាលជាន់នេះបច្ចុប្បន្ននេះថ្ងៃទី11កុម្ភៈនៅខ្ញុំស្អែកនឹងថ្ងៃទី12ខែកុម្ភៈនៅលោកអ្នកឬក៏លោកអ្នក12ហើយខ្ញុំទៅខ្ញុំច្រឡំណា11នៅខាងខ្ញុំអញ្ចឹងការភ្ជួរ EBA នឹងអាចត្រូវធ្វើឡើងមិនហួសពីថ្ងៃទី20ខែកុម្ភៈនេះទេណានយោបាយសហភាពអឺរ៉ុបណានយោបាយសហភាពអឺរ៉ុបអត់យល់អំពីបញ្ហានយោបាយក្នុងប្រទេសកម្ពុជាទេខ្ញុំកាន់តែពន្យល់ប៉ុណ្ណឹងណាការសម្រេចជាផ្លូវការដោយប្រធានសហភាពអឺរ៉ុបឈ្មោះលោក Juncker JUNCKER ណានឹងធ្វើឡើងនឹងធ្វើឡើងក្នុងពេលឆាប់ឆាប់ហើយទើបសេចក្តីសម្រេចភ្ជួរ EBA ត្រូវអនុញ្ញាតឲ្យបោះពុំផ្សាយក្នុងទិនានុបវត្តនៃសហភាពអឺរ៉ុបអូខេទិនានុបវត្តនៃសហភាពអឺរ៉ុបវាជា journal ជា official journal of the EU ដែលមានរូបរាងនិងខ្លឹមសារស្រដៀងរដ្ឋកិច្ចឬក៏រាជកិច្ចណាហើយក៏ការសម្រេចនេះនឹងធ្វើឡើងនៅក្នុងថ្ងៃប្រជុំដែលក្រុមអគ្គស្នងការគេនឹងធ្វើឡើងនៅសប្តាហ៍ក្រោយនេះណាប្រហែលជាថ្ងៃអង្គារនឹងគឺជាអ្វីដែលនឹងកើតឡើងថ្ងៃនេះថ្ងៃទី11ណាអ្វីដែលនឹងកើតឡើងគឺអញ្ចឹងណាបន្ទាប់មកទៀតបន្ទាប់មកទៀតបើករណីភ្ជួរ EBA បន្តអាសន្ននេះកើតឡើងលោកអ្នកនឹងឃើញការរីករាយលោតកញ្ឆេងអបអររបស់ក្រុមរបស់លោកសំរងស៊ីណាទេណាហើយយើងនឹងរំពឹងគិតថាលោកសំរងស៊ីគាត់មានតយោរបស់គាត់បានជាគាត់ចាញ់សេចក្តីផ្សាយថ្ងៃទី11នេះគឺសេចក្តីផ្សាយព្រមានដល់អ្នកវិនិយោគចិន Warning to Chinese investors in Cambodia ដែលចុះផ្សាយនៅក្នុងទំព័រ Facebook របស់លោកសំរងស៊ីថ្ងៃទី11ខែកុម្ភៈខ្ញុំចាត់ទុកថាសេចក្តីផ្សាយរបស់លោកសំរងស៊ីនេះជាកំហុសយុទ្ធសាស្ត្រដូចមួយដាច់បានជាការផ្សាយ Warning to Chinese investors in Cambodia នឹងជាកំហុសយុទ្ធសាស្ត្រចាំខ្ញុំជំរាបកំហុសយុទ្ធសាស្ត្រយ៉ាងម៉េចលោកសំរងស៊ីជាមនុស្សរៀនសាលាបារាំងប៉ុន្តែមើលងាយសភាពការកម្ពុជាណាជាពិសេសបំផុតមើលងាយរាជការខ្មែរជាទីបំផុតចាប់តាំងពីសភាគូតមន់ដុល្លារការតេឡេកុំណាហ៊ុនសែនជាងអាយ៉ៃលក្ខនឹងលក្ខណាគាត់គិតឃើញថាស្ថាប័នរាជការខ្មែរនេះគឺជាស្ថាប័នពួកអាកំជិលអាពុកអាលួយហើយនិងអាល្ងងមានចាំទេអាសភាគូតមន់នេះណាអញ្ចឹងនៅក្នុងបរិបទនៃសតិអរំរបស់លោកសំរងស៊ីគឺមើលស្រាលចំពោះសភាពការកម្ពុជាហើយមើលស្រាលចំពោះរាជការកម្ពុជាខ្ញុំអត់ខ្វល់ទេអារឿងមើលងាយនោះ
វាមិនអាស្រ័យទៅលើមនុស្សមើលងាយទេប៉ុន្តែខ្ញុំចង់និយាយអំពីយុទ្ធសាស្ត្រខុសខ្ញុំចង់និយាយអំពីយុទ្ធសាស្ត្រខុសរបស់លោកសំរង្ស៊ីដែលចេញផ្សាយថ្ងៃទី11ខែកុម្ភៈឆ្នាំ2019យុទ្ធសាស្ត្រខុសយ៉ាងម៉េច The warning to Chinese investor in Cambodia is a big term big wording ជាវាក្យសព្ទជា clear មួយដ៏ធំបំផុតដឹងចិនជាអ្នកណាទេសាធារណរដ្ឋប្រជាមានិតចិនសប្តាហ៍ថ្ងៃជាមហាអំណាចសេដ្ឋកិច្ចទី2ក្នុងពិភពលោកមិនមែនសំរងស៊ីចូលរឿងហ្នឹងហើយចាញ់ទៅចាញ់អរិយាប័ត្រស្ទាបក្បាលទេណា The warning to Chinese investor វាអាចនិយាយចាញ់ពីមាត់អាមេរិកអីបានសូម្បីតែជប៉ុនក៏គេអត់ហ៊ានប្រើពាក្យហ្នឹងផងជប៉ុនដែលគេធ្លាប់ជាមហាសេដ្ឋកិច្ចទី2ហើយឥឡូវគេជាមហាសេដ្ឋកិច្ចទី3អាបេបានទៅផ្សះផ្សាមួយចិនហើយស្រេចឥឡូវហ្នឹងអា confrontation between Japan and China ហ្នឹង under control because Abe reconciled everything មិនបានជាអតីតមហាសេដ្ឋកិច្ចធំទី2ជប៉ុននេះដែលសពថ្ងៃបច្ចុប្បន្ននេះជាមហាសេដ្ឋកិច្ចធំទី3គេស្រស់ស្រួលជាមួយគេអត់ដែរប្រើពាក្យ warning to Chinese investor ទេអានោះជា language of superpower and Mr. Sam Rangsi is just a little guy got no clue to international politics and international economy he doesn't have a clue about who control the world he doesn't have a clue to real international politics អញ្ចឹងបានការចាញ់ភាសាហ្នឹងគឺមើលទៅអ្នកគាំទ្រគាត់សប្បាយចិត្តណា warning to chinese investors in cambodia ភាសានេះសំរងស៊ីនិយាយទៅគិតថាចិនអត់យកចិត្តទុកដាក់ខ្ញុំប្រាប់ណាមហាអំណាចគេមានប្រព័ន្ធយកចិត្តទុកដាក់នឹងសម្ដីមនុស្សបើសម្ដីដូចខ្ញុំគេមិនមើលទេព្រោះជាកដាស់ប្រគុណតែសម្ដីអ្នកនយោបាយមួយដែល declare regime change in Cambodia ជាសម្ដីដែលគេយកចិត្តទុកដាក់អញ្ចឹងចិនច្បាស់ជាមើល Facebook ហ្នឹងសួរថាចិនព្រឺរោមទេភ័យទេតក់ស្លុតទេដោយសេចក្តីប្រមាណរបស់លោកសំរងស៊ីចំពោះវិនិយោគចិននៅកម្ពុជាចម្លើយរបស់ខ្ញុំថាអត់ទេ Is the Chinese so panic? They are so concerned. They are afraid the warning from Mr. Sam Rangsi that Chinese investments in Cambodia in jeopardy? No! No, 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 no. No way. No way. មហាអំណាចសេដ្ឋកិច្ចដែលកំពុងតែកសាងមហាសេដ្ឋកិច្ចផែនការផ្លូវមួយក្បាត់មួយគេអត់មានព្រឺរោមជើងទេផ្ទុយទៅវិញលោកសំរងស៊ីទទួលការកត់សម្គាល់នៅលើបញ្ជីរបស់ចិនលឺហ៊ានមើងងាយអួរអូកត់ទុកអូកត់ទុកហើយដូច្នេះអួរមិនអោយលឺមានលទ្ធភាពមកមើងងាយអួរទេលុយអួររាប់ពាន់លានហើយចំណែកភូមិសាស្ត្រ Belt and Road Initiative របស់អួររាប់ត្រីលានដុល្លារលឺស្អីលោកសំរងស៊ីនឹងជាស្អីដែលហ៊ានគម្រាមដល់វិនិយោគអ្វីដែលសំរងស៊ីគួរធ្វើបើសំរងស៊ីគាត់ឆ្លាតណាណាគាត់មិនមែនធ្វើអញ្ចឹងទេប៉ុន្តែវាហួសពេលហើយខ្ញុំទៅប្រាប់លោកសំរងស៊ីក៏គាត់អាចស្ដាប់ដែរពីព្រោះគាត់មិនដែលមើលឃើញខ្ញុំនឹងជាមនុស្សចេះដឹងអីទេអញ្ចឹងខ្ញុំក៏អត់ខឹងសម្បាមួយគាត់ប៉ុន្តែខ្ញុំមិនប្រាប់ថា The warning issued by Mr. Sam Rangsi on his Facebook to Chinese investors in Cambodia is a big political mistake. It is a totally devastating mistake. ការលោកសំរងស៊ីធ្វើនយោបាយដបងលោកសំរងស៊ីចូលសមាគមប្រជាធិបតេយ្យអាស៊ីដែលគាំពារដោយតៃវ៉ាន់ចិនស្អប់លោកសំរងស៊ីពីព្រោះសំរងស៊ីជាចំណែកមួយនៃ Renegade ដល់ពេលសំរងស៊ីចង់ទៅត្រួតចិននៅលើបញ្ហាសមុទ្រខាងត្បូងសំរងស៊ីបានធ្វើសម្ភាសនៅក្នុងកសែតចិនផងអីផងថាគាំទ្រចិនអត់មើលមុខមិនបានចិនអត់មើលមុខចិនប្រាប់ថាអ្នកឯងចូល
chỗ chỗ bạc khó nè anh chỗ bạc khó chỗ block khó nè anh chỗ bạc khó chỗ block khó tại khi ông ai tục chặt nè anh mà nè nơi không international politics I don't trust you hai chân việt bàn tam đan nâng sầm đây một ọt trụt cụ tìa rồi bỏ lục xóm ràng xì phóng nâng ca phút của họ rồi bỏ lục xóm ràng xì phóng chân vì ọt prùm vì ọt chứa lục xóm ràng xì phóng sò sai sọ chai chìa mà bòn mến bánh sò sai sọ phóng sò sai sọ chai chìa mà bòn chân ọt trục chật xóm ràng xì thế this is the future of Mr. xóm ràng xì chân á ca bà chanh sẽ cái đây prùm mến khai tiết mùi khai công phép lơ vị này dốt chân ở Campuchia cứ chia công hốc là vô bài ca vô rồi tê rồi bỏ xong ràng xí đỏ thông thêm bằng Phật xong ràng xí quạt kết khẩy có thang dây chân tới bà chìa chôn bên chân nó vô bà chìa chôn sọc ngay ạ vị trở miên chẳng phố vọt trở miên chân ở Campuchia nhóm nét không thẳng bà dô lắm ai bọn phụ ôn chôn rung chết dô lắm thà bê chôl chân nắm tà lung tung chàng tà lung tung chàng tà lung tung chàng tà lung tung chàng con hay phát trời con hay phát trời dương khả máy khơi bình bật tế bắn tay vì mình tâm cao sở máy đại chú đi vì cao tăng vì sở máy nó rốt đông xe nút màu nhóm dây hơi vì ớt cầm lại khả máy ở tay chị chân đi nè bêu chiêu ế chiêu gì nè tớ lung tung chàng tớ lung tung chàng tớ lung tung chàng tớ lung tung chàng con hãy phát trời con hãy phát trời con xì chọc chọc chuẩn triệt chân nơi bật tế căm bà chìa sở máy hạ ra nà căm tực nông thân nơi bà chìa xa đại bà chìa xa nu vớ áo chuẩn triệt chân chìa chân คลายเตยเชียโปรดขมาเนะบ้านจะยืงตึงอ่อนนี้นะไปจอบสายจันนะตังปีกสายกูสายกับใบสายนีลองสายบอมาเยอะเลยโดยเฉพาะแต่ลุงต้องช่างแต่ลุงต้องช่างกองเฮฟัดจอยกองซีกองซีนึงนะอังปาเลยนึงนะวิอดบ้านกับลายเอาขมาเยอะอะไรเด็ดตายบะยวนเว้งเดียดกับลายยืงบ้านบ้านไอ้ขี้อมอดเมียนเนี่ยตีได้เนี่ยยีไปช่างจุเวียดนามเองเวียดนามคือจิมมิดจะดัดกรรมไปเชียร์ยังตระรุ่งนั่งลงสกดมรุ่งมันนี่จะมวยเวียดนามนะปั้นใต้บ้านเนี่ยยี่ปีจนเจ็ดชั้นให้หนึ่งจนเจ็ดยูในกรรมไปเชียร์จนเจ็ดชั้นอัดกำไรกรรมไปเชียร์ได้ปีพวกจนเจ็ดชั้นบ้านหมอกดอลกรรมไปเชียร์ตั้งปีมาห้านาโกสมัยบ้านยี่ยังยี่เข้าฟังนะจนเจ็ดชั้นเมียนต่ำเนะต่ำน้องจะมวยประเทศกรรมไปเชียร์ตั้งปีฟูนอนสมัยมันเมียนมาห้านาโกสมัยมาห้านาโกสมัยคือกรองโกฟูนอนสมัยเปรียริเชียในเปรียเชียนาจะฟูนอนบานบรรจุนพิเคราะห์ทอมตูดนะเตกันกรองจันหายพิเคราะห์ทอมตูดหรือเปล่าทำไมบานคล้ายเตยเชียเนปลาในขนมสัตว์บ้านฟูนานกวนฟูนอนกวนแก่หายท่าบันดิษเพียศักษาฟูนอนหรือก็หายท่าสาราศักษาจวนพวกเมาปีฟูนอนปริเชชันบาฟูนอนกวนพิเคราะห์ขมายตื่นรู้ในครองประเทศชันจำลองประเทศไทยเบ็ดดอกตุ่มเนตตุ่มนงหรือเวียงครองชันจะมวยนั่งประเทศฟูนอนสมัยนั่งเมียนตั้งปีน้องเมาอดเมียนชันนะมาก่อมลายขมายเอาใจจะชันบานเองบันใต้บะเนียดโยมยืนในทางการอ่านนะใต้ยืนมันอ่ะไปจะเมียนเนี่ยยืงตรกาเนี่ยโยบายกาบอร์เตเวจเมียนให้นั่งสหวัตเมียนยืงตรกาเนี่ยโยบายกาบอร์เตเวจเมียนให้บังการเนื้อสหวัตเมียนคือการเรียนเมียนชีวิตจมจมกันเนี่ยเจเนเบิร์สนะ we have to implement soft foreign policy in order to createThe status of being together as neighbors, we cannot fight the war. Okay, chẳng sẽ đây phần miên rồi bao luộc xong rang xi tranh ngay ti đập mui để miên bị tha warning to Chinese investors in Cambodia. Cứ chia cổng hốc này vô bài cà tút vì phố luộc xong rang xi gọi vô khơi ta. Bất chia chốn cái máy là ngơ là ngơ.ให้อะไรนั่งปวงสอบฉันไปโพสตามเฟซบุ๊กไอ้เกณฑ์ยี่ปีเอ็ดยาบอดอักระบอดจนเจียฉันตอนฉันเต้ลูกสาวหน่อยที่โยนขึ้นได้ไปเจียจนทำไมปวงสอบฉันอัดมันเกิดกี่สายนี่นะน่ะเจียจนทำไมปวงสอบฉันฉันดำใบเอาไปถือปั้นหนึ่งติดจัดไปเจียจนทำไม
cứ quát tới như vậy chăng nè nè xong bây ta ai ở đâm mòm rồi nóng đâu có quát như vậy khâu ra còn ôi nhóm sắp chân đó là sắp dùn đó là bọn ai bọn bọn đồ bọn đồ ai miên bà sắc khâu thế bọn xâm lăng bọn đồ ai thua nẹ này vô bái hà mòn là sắp chăng ấy That is a total wrong rhetoric. Kể hai ta chia sầm nuôn vô hạ sát để khóc nà bóng. Tô bây bóng chia sầm mà chết krong prực xa. Nâng bị khua dụ bó bó rê rõ thai báo nhóm xong chìm hiếp bóng đồ. Mòn dân ông đô thưa sầm phía chờ môi nâng. Sao chìm hiếp. Hắn nhóm sọp dụ nà nhóm sọp nè. Kê mình đài sọp tế bóng. Kê compete. Bọn anh đang nói nạp bạn dụ bái rồi bọn anh chia nạp dụ bái bọn anh dễ sọp chứ ngọp ấy. Bọn anh bắt play bọn anh bắt. Chẳng cái cổng dụt tam lục xong ràng xì bọn. Cổng áo ấy à xùm đây mốt ớt khốt ớt rút cái đặt tía nó. Xong ràng xì bà cắt bà chăng chân dù hơi. Tại tí bọn phật. Xong ràng xì có bàn từ chai chong bà tê chân. Tam rồi dạ xong ràng xì thá còn trốn nè vô bài chân nơi xùm một chân khẳng tập bồn. Bê nông. Rất tạ ca chân, rất thai bao chân, bắt mọt chết, ớt dê vô xong ràng xì. Lư công của họ ua. Lư cứ chia pretender. Lư đào thư phư là hốt. Lư của họ khám ai luôn anh. Lư của họ kê của họ anh. Lư công của họ ua, ua chân nè. Ua mà ha bà tê nè. Pi xa máy bóp bà cá chia mà ha hôm nay chai tạ cách nơi không à gì nè. Đôi chân hai bà hai lư hiến giả la bà răng công có. Chẳng hai chân về ớt phổ hôm tự tùa lê. Nế. Bạn chia ràng xin nức khơi tha. Dốt mà chôn mối chạc cút khám ai ở khám ai lốt. Đàm bay pinh chất. Bị phố khám ai khlác miên attitude anti-Chinese. Xí cái tiêu chân, xí nông bà. Xí nông bè. Nế. Hay bà đã xảy chân ở chỗ muối, đã xảy mai ở chỗ muối, chúng ta là xảy chân. Nghe? Bọn tay, mên attitude mai khá, chứ lòng bó lắm. Bọn chỉ nguồn tích nhá, tích chiên xôn chọt muối, xôn chọt chôn xôn phía rồi. Chỉ nguồn tích nhá, anh ở châu chật này em ơi, châu chật chân này. Nè, phải chia chôn thông mà đã, anh mên cầm nít đang bàn, bọn tay nè, nó vô bái thờ phải chặt. James sọc sọc sơ côn anh dễ bàn, bê bố chia vật. When you become a prominent public figure, nơi bếp đai lúc nè, bạn khai tới chị ế sở chuẩn xa thế nạ. Lúc nè, công hà mọt là ọt kịch. Vì phố xùm đây lúc nè, tệ tôn nâng sọc khả mạng là phiếp, hay nâng sổ vật là phiếp, hay nâng xong tệ phiếp, hay nâng stay là phiếp, nên mà nữ chả đàn. Chẳng lúc xong, xí quạt chanh à nâng máu nè, băng phá phô phá đòi. เปรียบบ้านหนึ่งกันกับเพลิงใครมวยให้ใบมกหมอดามตรุงครัวในกอกไก่ชอบให้ลูกซ้อมแรงซีเอ้ยลูกซ้อมแรงซีตัวใบแต่เธอปะเดวัดในขนมปฏิกรรมปฏิชีให้รุมลุ่มริชกาฮุนไซน์ให้รื้อระบอบซาจะทำไมได้ก็มันจับได้ลูกซ้อมแรงซีมันอาจหนึ่งเมียนสเตอร์พิษนโยบายเตปีพรุ่งลูกซ้อมแรงซีบ้านประกาศสังเครียมข้างภายในไซต์แต่กัดนั่งเฮรันจะทบจมมวยนั่งมาห้าอมนัดใส่แต่กะถนัดตีปีปิดพบโลกให้เชี่ยมาห้าอมนัดในขนมดมบอนพุ่มเพื่อสีเดียด China is the continental superpower บองฟอนเชียร์เต้ยอมเย่เข้าให้เต๋อบองฟอนกับเล็กเมื่อในขนมอาซีต่างดอปใส่แต่กะเนี่ยใส่แต่กะอาซีต่างดอปนะยังหัวปะกัมพูชีลาวเวียดนามไทยลองพูเมียนะอันดูเนจีมาเลเซียฟิลิปปินส์สิงคโปร์บรูไนบุกตั้งบรูไนพ้องดับในอาเซียนนะเน็ตได้แก่หาท่าอินฟลูเอนเซอร์อินฟลูเอนเซอร์มนุษย์ได้โชว์ในคลองตัวเนตีกระดับสเพียบกาบานลือไซแต่กันประเทศต่างดอกนั่งเนี่ยนะมันอ่ะเนี่ยกิจจนจันจันขมายจันไทยจันลาวจันเวียดนามจันพูเมียจันฟิลิปปินส์จันอินโดนีเซียจันมาเลเซียจันสิงคโปร์นั่งจันในบรูไน
บรูไนมีจันมุสลิมเดียดอันนั้นในยีตัดดับนั่งเด้ในยีตัดดับนั่งเด้อันในยีเวนช์ไงอับมาโยเล่แต่ดับนั่งเด้แต่ตั้งดับในสมาคมอาเซียนนั่งนะนะ economic influencer ขยมมันจังปราเปียดเต้ตามใบของเอาไปจูจัดขยมปราเปียดท่า economic influencerคือเนี่ยได้เจ้าอัติปุลหรือสายตะกั่คืออันนี้ก็จนเจียดฉันนะหายบันนี่เย่ปีวิสัยเฮรันวัดทอเวงเนี่ยแต่ตรงวิในยกเนี่ยซ้ำดังสีอัดโยเล่ซ้ำดังสีอัดโยเล่อัดโยเล่วิในยกคือลอยบันนี่เย่ปีลอยไว้นะฉันคือจนเจียดมวยในครั้งสมัยบอบปากาลหมอกตัวหนึ่งเปลทำไมเนี่ยหมอกตัวหนึ่งเปลทำไมเนี่ยขยมเนี่ยเย่โบกรวงแต่งสัตว์ตะวัดตีมาไฟมวยพองฉันคือจีจวนจีดได้แจ๊ปรามูลับประเทศนบัตบอบประกาศเอาไว้เต้หายทามูลับประเทศนบัตบอบประกาศจี ancient way of writing a check กระดาษมวยฉันกู้หุกกันดอลหรือก็กู้หุกเนี้ยหรือก็กู้หูคลาหรือก็กู้หูสัตว์มวยให้เกให้จังอ่ะเกให้จังอ่ะให้เกเอาไอ้ตัวจนเจ็ดเกก่อนนะเกยกตัวหอยเอาไอ้มาเนี่ยทีเกบากลอยบานหอบมือหอบสายหอบเลียนอันนั้นให้เกให้ท่ามูลาปฏิเนบัตสมัยบอประกาศจันแจ๊ปลาอันนั้นตั้งปิดอยู่นะโดยฉะนั้นให้ปฏิจันให้หนึ่งจนเจ็ดจันในอาเซียนนี้คือจี economic and financial influencer ได้มาจากประเทศมวยมวยเนี่ยแต่เมียนนโยบาย outstop เปลี่ยนทางนโยบาย outstop นั่งเมียนในทาง embracing policy ได้แตะตรงวินิยกจันนั่งดำใบดำก้าวสายตะกัดบอกลุ่นประเทศไทยลองอ่ะเมียนสายตะกัดกรุบกรองบานนะจีไปเส้นในครั้งสมัยนโยรัฐมนตรีทักษิณสินวัตรปีพรุ่งตายตัดสินกอดเมียนเชียมจอเจจันให้กอดเชียร์ซีวิเลียนไพรม์มินิสเตอร์บ้านเชียร์มุกระบอในโครงสต็อกเอ็กซ์เชนของไทยแลนด์ตีพซาต่างอตำนาการสรุลให้ประเทศไทยลองอาจดอกบ่มนอลไอเอ็มเอฟเจ้าบ้านขนมยาเป็นราชาบัมพอดแต่จุลจำนวนนั่งโดยเฉพาะประเทศกัมพูชาก่อนจังในขนมสมัยสันได้เปรียญรถดำเสนุกอะนะลูกไปนดนะไอ้ดำไปนดนะพลอบเธอเจียนอยู่ตอนไรจ้านะนะลูกไปนดกันไก่กาก็เตะตรงน่ะในจนจันในกัมพูชาลูกเซินซานก็เตะตรงน่ะในจนจันกัมพูชาไอ้เงี้ยมันเย่ก่อนเย่ปั่นนั่งไงนะโดยฉะนั้นให้เกมันได้ไว้สถาบันหรือก็เก็บไว้บอกกลนะได้เจ economic influencer ได้ลูกซ้อมเรียงซีกดจอบสายจันได้แต่ตัวหรือมันแต่ตัวกดกูนะแต่แจกเกิดปันไตปะหายจะกดเห็นในสอบแผงกดเกิดเคยท่ากาเดี๋ยวกดเรียนในสอบแผงนั่นคือเฟอร์ออยกดนั่นแจกเชียงจันนะอาเต้ขย่มมันสดสายจันเน่เอาไว้ได้ขย่มบานเรียบร้อยนี่ยื่นเชี่ยประเทศโตhai sai ta kách dương về miền economic influencer bảy bốn dạng về miền regional influencer continental influencer về miền global influencer chẳng dương thử che outstop thì sao không ai mà nhóm thà outstop che handle là năng cầm mang lại ngồi để bị chia chôn ấp chôn chặt ấy bị chăng có là snap vô khơi nhà bị chia chôn nước miền ạ với chị miền chị mui nương chấnจับแต่ชักจันยังอันนั้นอารมณ์ฉันนั่งบ่ายอ่ะ you cannot say something the way you like until you know the short term middle term and long term consequences ยังมันอาจจะทำได้ไอ้บ้านนะตามไปเอาแบบปัจจัยแต่ดอลพอลไปยาวเชียดอยากไปใครอยากไปกระดานอยากไปแหวนยี่นั่นลูกเนี่ยมันนึกไอ้กระจนอันใหญ่บ้านบรรดาเนี่ยโยบายสำคัญโดยลูกซ้อมนักศึกษาอันใหญ่บ้านเนี่ยฉันเอาแต่ใจเมาลูกซ้อมนักศึกษากัดสมัยก่อนเชิงก่อนเอาแต่
ขนมระยะเป๊ะประมาณใครเนี่ยเนื้อเป๊ะหรือลูกซ้อมอะไรสิ change statement มาคือรอลเป๊ะลูกซ้อมสิก็กัดสมัยก่อนเชื่อมก่อนนะให้บอกก่อนในโชว์เลอร์สเปียนไม่ก็ดอสซอสเปียนก่อนในยี่มาเคลียร์ก็ดอสซอสเปียนเจ้าก็ดอสธนาไดสเปียนเจ้าก็ดอสระเนฟสเปียนเจ้าดาวเจี๊ยให้เฟอร์ไอ้ก็ถือตะบะสเปียนให้ก็อาแถลตักนะบอกก่อนก็อาแถลตักนะส่งไปแต่เนี่ยนโยบายในสหรัฐอเมริกาคือกำปองมือเคยซ้อมแรงซีพรีเทนดิ้งจังไฮบานเจลุกเทดครูสปริศเพียไม่กลางไออัดจูบลุกซ้อมซีเองเยอะเลยยังไงอันนั้นจังจังเงี้ยหมอก EBA วิ่งกาพิวอีบีเอในกัมพูชีบัดดอสันนี้นั่งตัวตัวนั่งอัติพลบ่เวียประมาณเชียร์ผมมวยเตยผมบุญคายเตยหมกนะนั่นลูกเนี้ยปนตายสมอ้อยบองพระโอนในขนมสระเชียร์ปิดเซ็กกรรมก็กรรมการนี้นั่งไปเชียร์กะสิกอนั่งผลลัพธ์ตะกอดอย่างไรสมอ้อยลูกเนี้ยเชียร์ท่าเอาไว้ได้การล้างในขนมประมาณเจ็ดไงมาเพย์กุมเพะทางหมกนี่វាមិនមែនកើតឡើងដោយរាជការខ្មែរអង្គុយយល់ជើងទេវាមិនមែនកើតឡើងដោយសាររាជរដ្ឋាភិបាលអង្គុយយល់ជើងទេគឺរដ្ឋាភិបាលបានធ្វើការយ៉ាងស្រស្រាក់ស្រស្រាំណារៀបចំនៅអវ័យដែលដាក់ជំនួសលើការភ្ជួរ EBA ហ្នឹងដូច្នេះអ្វីដែលលោកអ្នកគប្បីនឹងពិចារណាគឺលោកអ្នកកុំជឿខ្យល់លោកអ្នកខំប្រឹងព្រលឹមឡើងខំប្រឹងយកកូនទៅហៀនព្រលឹមឡើងលោកអ្នកខំប្រឹងទៅធ្វើការអង្គចាក់លោកអ្នកទៅធ្វើការនៅក្រុមហ៊ុនប្រឹងទៅសាលារៀនប្រឹងប្រព្រឹត្តអាជីវកម្មប្រឹងផលិតធ្វើស្រែធ្វើចម្ការច្បារដំណាំកុំជឿខ្យល់នយោបាយណាសក់ថ្ងៃខ្យល់នយោបាយភាកច្រើនបំផុតគឺជាការបំប៉ោងភាពคล้ายคล้ายពីព្រោះយុទ្ធសាស្ត្ររបស់លោកសំរងស៊ីគឺបំប៉ោងភាពคล้ายคล้ายដើម្បីឲ្យប្រជាជនហ្នឹងមានការព្រួយបារម្ភហើយគេគាត់សង្ឃឹមថាការព្រួយបារម្ភហ្នឹងនឹងคล้ายទៅជា impact មួយធំឡើងធំឡើងហើយវារីករាលដាលដោយលេខផ្ទុះនឹងคล้ายទៅជាឱកាសដែលលោកសំរងស៊ីអាចផ្ដួលរបបនយោបាយបានសំកុំច្រឡំសំកុំជឿខ្យល់ដែលគេបំផោងហ្នឹងប៉ុន្តែអានេះគ្រាន់តែជាសម្ដីរបស់ខ្ញុំទេដែលនៅក្រៅប្រទេសកុំអាលជឿសម្ដីខ្ញុំទៀតកុំជឿអាខ្យល់បំផោងហ្នឹងហើយកុំជឿសម្ដីខ្ញុំទៀតពិចារណាសេចក្តីលំអិតដែលខ្ញុំបញ្យល់ណា EBA pure 6ខែដល់9ខែទៀតទើបអាអតិពលនឹងវាជះដល់ប្រមុខរដ្ឋាភិបាលរៀបជើងព្រួលទប់ចប់សពគ្រប់ថ្ងៃទី23ខែមករាដូច្នេះយើងត្រូវខំប្រឹងធ្វើការងារខំប្រឹងប្រព្រឹត្តជីវភាពរបស់យើងដូចធម្មតាប៉ុន្តែយើងមើលថាតើGovernment of Cambodia performance ល្អប៉ុណ្ណាអាក្រក់ប៉ុណ្ណាខាតប៉ុណ្ណាសនុកប៉ុណ្ណាយើងនឹងមើលឃើញថាតើរាជរដ្ឋាភិបាលដែលដឹកនាំដោយលោកហ៊ុនសែននេះតើអាចសម្រួលអាយ៉ាបាត់បញ្ហាប៉ុណ្ណាដោះស្រាយបញ្ហាប៉ុណ្ណាលោកអ្នកនឹងឃើញខ្ញុំអត់មានការពាររាជការទេតែខ្ញុំចង់ឲ្យបងប្អូនជនរួមជាតិកុំវង្វេងនឹងព័ត៌មានខ្យល់ឲ្យមើលeconomic performance of the royal government of Cambodia គឺឲ្យពិនិត្យមើលនៅការរៀបចំសេដ្ឋកិច្ចរបស់កម្ពុជាដោយរដ្ឋាភិបាលបើរដ្ឋាភិបាលអលំសេដ្ឋកិច្ចអាហ្នឹងវាអលំហ่ะប៉ុន្តែបើវាអត់អលំទេបងប្អូនជនប្រុសស្រីក្មេងចាស់កូនក្មួយជាទីគោរពជាទីស្រឡាញ់រាប់អាននៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាមិនបាត់បង់ឱកាសឡើយ meaning that you keep on your life
Don't pay attention to the fake news. Don't pay attention to propaganda. Don't pay attention to lies. Okay? And don't depend so much on foreign language news. But work hard. Save more. Care about your children. Go to school, etc., etc. And keep an eye on the royal government economic performance. មានន័យថាយើងមើលទៅលើការអនុវត្តរបស់រាជការ If the government defeat itself បើរដ្ឋាភិបាលចាញ់អានឹងយើងក៏ឃើញណាចំពោះខ្ញុំកុំជឿខ្ញុំបងប្អូនកុំជឿខ្ញុំកុំជឿខ្ញុំណាខ្ញុំបញ្ជាក់ទេណាកុំជឿខ្ញុំកុំជឿខ្ញុំខ្ញុំប្រាប់ពីជំនឿពីការគិតរបស់ខ្ញុំរដ្ឋាភិបាលទប់ទល់ជាប់តែកុំជឿខ្ញុំត្រូវយកសេចក្តីជូនដំណឹងខ្ញុំថាទី1កុំជឿអាការឃោសនានិងបំផោងធ្វើការងារជីវភាពសំរុំរបស់បងប្អូនទៅហើយភ្នែករបស់បងប្អូនមើលរដ្ឋាភិបាលតើរដ្ឋាភិបាលនឹងបំពេញកណីកាច់របស់ខ្លួនយ៉ាងម៉េចជំនឿរបស់ខ្ញុំដែលខ្ញុំសន្និដ្ឋានមិនអលុំណាហើយក៏មិនប្រាកដអីធំដុំដែរណាតែកុំជឿសំដីខ្ញុំខ្ញុំមិនមែនព្រះទេខ្ញុំមិនមែនអ្នកទស្សទាយទេខ្ញុំគ្រាន់តែបញ្ចេញទស្សនៈខ្ញុំដែលខ្ញុំយល់ឃើញតែរដ្ឋាភិបាលទុកចោលកុំជឿខ្ញុំខ្ញុំនិយាយហើយនិយាយទៀតនិយាយច្រើនដងណាខ្ញុំមិនមែនអង្គភាពឃោសនាឲ្យរាជការទេខ្ញុំគឺជាបុគ្គលក្រៅរាជការ James Sock សគុណប្រកាសឲ្យស្រេចមិនធ្វើនយោបាយបាក់មិនទទួលរង្វាន់ខាន់ខៅមិនទទួលឋានៈរាជការហើយបាននិយាយឲ្យថាមិនចង់ទៅរស់នៅស្រុកខ្មែរទេលើកលែងតែវាមានកលៈទេសៈដែលខ្ញុំមិនដឹងប៉ុន្តែឥឡូវនេះគឺខ្ញុំចង់ទៅរស់នៅសហរដ្ឋអាមេរិកទេណាតែបើបងប្អូនថឹងបើសិនជាចេមសុកឯងហ្នឹងចេះតែនិយាយកាន់ជើងរាជការអញ្ចឹងណានៅពេលដែលមានបញ្ហាទៅរួមរស់ជាមួយរាជការអាហ្នឹងខ្ញុំទៅខ្ញុំទៅបើងាប់ជាមួយរាជការខ្ញុំទៅងាប់ជាមួយរាជការពួកខ្ញុំធ្វើការសន្និដ្ឋានខុសខ្ញុំហ៊ានស៊ីហ៊ានសងពីពួកខ្ញុំជាពាណិជ្ជករខ្ញុំធ្លាប់ច្បាំងខ្ញុំជាពាណិជ្ជករខ្ញុំជាតតិឈានខ្ញុំជាតិចនីឈានអញ្ចឹងខ្ញុំហ៊ាននេះបើថាចង់ឲ្យខ្ញុំទៅងាប់ជាមួយរដ្ឋាភិបាលហ៊ុនសែនពេលគាត់ដួលចាំខ្ញុំជីប៉ះទៅហើយថត live show ឲ្យទៀតបើសិនជាទោសកំហុសនៃការវិភាគដ៏ទៀបរបស់ខ្ញុំពីព្រោះខ្ញុំមិនមែនជាអ្នកវិភាគទេខ្ញុំជាវាគ្មិនសង្គម I am a social commentator I am not at the level of being analyst ណាលោកអ្នកណាណាសុំលោកអ្នកជ្រាបណាអញ្ចឹង EBA នឹងត្រូវប្រកាសឲ្យដឹងថាគេភួរមិនហួសថ្ងៃទី20ខែកុម្ភៈទេណាហើយប្រធានរបស់សហភាពអឺរ៉ុបនឹងប្រជុំហើយចេញសេចក្តីសម្រេចហើយគេនឹងចុះផ្សាយនៅក្នុងទិនានុប្បវត្តិផ្លូវការរបស់សហភាពអឺរ៉ុបប្រទេសកម្ពុជារដ្ឋាភិបាលបានរៀបចំនៅកញ្ចប់ផែនការសម្រាប់ដោះស្រាយរឿងហ្នឹងសូមបញ្ជាក់ខ្ញុំអត់ប្រើពាក្យទប់ទល់ទេពីព្រោះអា EBA នេះវាគ្រាន់តែជា status របស់ពន្ធដារវាមិនមែនជាបច្ចាមិត្តរបស់កម្ពុជាទេវាជាកម្មវិធីពន្ធដារទេដូច្នេះខ្ញុំអត់ប្រើពាក្យថាទប់ទល់ទេណាខ្ញុំប្រើពាក្យថាដោះស្រាយយល់ទេ I do not want to use wrong terminology to mislead Cambodian people កាលណាខ្ញុំនិយាយថាទប់ទល់ហើយវាដូចជាអឺរ៉ុបហ្នឹងគេមកវាយខ្មែរអឺរ៉ុបគេអត់បានវាយខ្មែរទេអាហ្នឹងជាកម្មវិធីរបស់គេយើងសុំគេបានឥឡូវគេដកទៅវិញខ្ញុំអត់ឲ្យដៃក្រុមសំរងស៊ីប្រើប្រាស់ពាក្យខ្ញុំទេអូខេអញ្ចឹងមិនមែនទប់ទល់ទេគឺដោះស្រាយ
โดยเช่นให้เรียกจะรอทางฟิบาตามหยมดังนะตามอ่ะเตโอวอร์ตาขยมนะนะขยมกับเล็กเคยจะรอทางบ้านเมียนกันจับ the royal government of Cambodia and the head of the government had implemented a package of preparation in the field of diplomacy as well as in the field of trade andExternal economy and internal economy substitution for any impact that happened from the withdrawal of EBA. รัฐบาลบานรีบกันจับสำหรับดอกสไลเลือกปัญหาหนุงได้กันจับนั่งยืนอดดังทัจุกใจปัญหาเลยขยมเย่อดเลยเลยอดดังทัจุกใจปัญหาเลยแต่กันจับนั่งนั่งถือបើកហើយនឹងត្រូវរៀបចំនៅក្នុង9ខែមកទៀតណាហើយការចរចារវាងសហភាពអឺរ៉ុបនិងរាជរដ្ឋាភិបាលនឹងបន្តអូខេណានឹងបន្តហើយឆ្លៀតឱកាសបើកវងកញ្ចក់ផងនៅពេលដែលរដ្ឋាភិបាលបន្តការចរចានឹងពិភាក្សាជាមួយសហភាពអឺរ៉ុបក៏វានឹងហួសសប្តាហ៍ទី1នៃខែមិនិនាហើយបងប្អូនដឹងទេកាលណាវាឈានសភាពការឈានទៅដល់ហួសសប្តាហ៍ទី1នៃខែមិនិនាឆ្នាំ2019វាកើតអីវាកើតអីវាកើតកាលបរិច្ឆេទនៃការបញ្ចប់ភ្នាល់របស់លោកសំរងស៊ីអញ្ចឹងខ្ញុំអត់ចង់ធ្វើការសន្និដ្ឋានទេខ្ញុំមានការសន្និដ្ឋានតែខ្ញុំមិនចង់នេះខ្ញុំមិនអោយឃ្លងប្រធានបតទេខ្ញុំវិលទៅ EBA វិញខ្ញុំកណ្ដាប្រាប់ថាគេនឹងប្រកាសដកកម្មវិធី EBA មិនយូរជាងថ្ងៃទី20ខែកុម្ភៈនេះទេតែអាឥទ្ធិពលរបស់ការដកកម្មវិធី EBA នឹងមកដល់កម្ពុជារវាង9ខែទៅមុខហើយការចរចារវាងរាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាជាមួយនឹងសហភាពអឺរ៉ុបលើវិស័យទំនិញបន្តទៅទៀតនៅពេលនោះយើងក៏ឈានដល់ស្ថានភាពហួសសប្តាហ៍ទី1នៃខែមិនិនាដែលជាកាលបរិច្ឆេទនៃលបែងភ្នាល់ដាក់អាយុជីវិតអនាគតរបស់លោកកឹមសុខាដែលលោកសំរងស៊ីគាត់ថាគាត់ស្រឡាញ់គ្នាណាស់មនុស្សតែមួយទេឯងជាប់គុកអញដើរមនុស្សតែមួយទេខាអើយអញរំឯងដេកគុកមនុស្សតែមួយទេអញឲ្យគ្នាអញជេរកូនស្រីឯងអាយះអាយាយនេះគឺជាសេចក្តីស្មោះស្ម័គ្រភក្តីភាពដ៏ល្អបំផុតដែលលោកសំរងស៊ីបានសរសេរនៅលើ Facebook ឲ្យស្រេចថាការឃោសនាថាសំរងស៊ីនិងកឹមសុខាជាមនុស្សតែមួយគឺជាយុទ្ធសាស្ត្រIt's not a relationship. It's not a sincere relationship between Som Rang Si and Kam Sukha, but a strategy. គាត់សរសេរនៅលើ Facebook គាត់បញ្ជាក់ច្បាស់ណាស់ថាការឃោសនាដែល Som Rang Si ហើយ Kam Sukha ជាមនុស្សតែមួយជាយុទ្ធសាស្ត្រឯងចង់និយាយថាខ្ញុំ Som Rang Si គ្មានខ្វល់នឹងអាខាហ្នឹងវាប្រកាច់ងាប់ទៅណាទេអាខាតាមអាខាអាហ្នឹងវាទ្របខាហើយចំណែកខ្ញុំនឹងចាំតាស៊ីទេនឹងអញ្ចឹងណាបងប្អូននេះគឺជាទស្សនវិជ្ជាជាក់ស្ដែងនៃនយោបាយណាអានោះអញ្ចឹងអញ្ចឹងយើងនឹងឃើញណាយើងនឹងឃើញការអបអរសាទរពីសំណាក់លោកសំរងស៊ីនិងក្រុមគាត់តែខ្មែរយើងភាកច្រើននឹងយកចិត្តទុកដាក់ធ្វើការងារហើយរាជការក៏ត្រូវពង្រឹងស្ថានភាពរឹតតែខ្លាំងឡើងហើយខ្ញុំដែលជាមនុស្សក្រៅប្រព័ន្ធប៉ុន្តែស្រឡាញ់មាតុភូមិខ្មែរនិងយកចិត្តទុកដាក់ខ្ញុំឃើញរាជការធ្វើខុសខ្ញុំនឹងតិទៀនខ្ញុំនឹងរិះគន់អត់ខ្លាចទេណាបើថ្ងៃណាមួយខ្ញុំចូលស្រុកខ្មែរខ្ញុំជាប់គុកដោយសារខ្ញុំរិះគន់រដ្ឋាភិបាលឲ្យណានៃទៅប៉ុន្តែលើកនេះបើសិនជាមានបញ្ហាតាក់ទងនឹងសេដ្ឋកិច្ចតាក់ទងនឹងហេដ្ឋារចនាសម្ព័ន្ធតាក់ទងនឹងការដោះស្រាយបញ្ហាការងារប្រជាជនខ្មែរក៏ខ្ញុំនៅបន្តការរិះគន់សុំជ្រាបទេណា
Anh nói chẳng. Anh chẳng dân cả lấy khơi viên đồng màu chẳng. Nâng rương EBA đó nè, tiền á. Rương BA nó cứ EBA nó cứ chẳng chẳng. Anh chẳng Mr. Song Rangsi and his supporters will celebrate in a short time. Nè con trô lúc Song Rangsi nâng lúc Song Rangsi nâng ọc ọ xa tô hổ ông sọ khó vạp ca là hông ấy mà dạ bê khlầy. Nơi bê đài bà tê Campuchia chạp đoàn tự tùl impact. Nè? Tì à EBA withdrawal nâng rất thay báo khám ai nâng hiệp trăm đọc xe ai bà nhà hà nâng bà chìa chôn nâng miên sạch đây tùm nốc chất lưu bà tê chết ở đất kháng chương môn. Vì bố, rất thay phải báo thử khám ở đạch nha. Nè? Lước lên tay một trái khăn khôi mà chân luôn. Nè? Đại bổng phán sọc tê. Bạn ta chỉ tu tư khi nó không lẽ khăn rùm rồi bỏ rõ thay bao. Thầy không phải khăn mềm tên. Hai bế nâng và sân chỉ ban chục chây khi nông ca thể nê nị ron tà rạp hiệp này tùm ná chỉ phiên sai tư cây thành công. Bế nâng và tê chết. Và chỉ chôn họp liên nẹ nâng miên chùm nưa tục chất. Lư rõ thay bị bàn. Sắp ngay nị và chỉ chôn ọt trong ban phá đô rồi bỏ tê phía tràn. Bạn ta rất là miên tùm nục chất tiệt. Nơi bế đây rệt ca thư cả. Hai bà rệt ca đô là lông ả năng nhóm mình và anh một tia thử đi tay bà xua nhóm nhóm thả ớt ở lùm nè bà xua nhóm thả ớt ở lùm chẳng dân cả lấy mơ tầm ná ca đài nâng chiến châu đo phép còn lòng này sạp đá tìm mùi này khai mẹ nè nè ba việc đó sạp đá tìm mùi này khai mẹ nè bàn còn lòng phật tử dân nâng khơi tầm nọt sài này vô bài mà chẳng nguồn cát làng. Anh ấy cao xong thì than bọc nhóm ấy nè. Dương nâng khơi đồng nọc sài là vô bài mà chỉ nuôn trời cắt lăng. Hai đồng nọc sài là vô bài nâng cắt lăng lươn đôi phân hệ bằng tồn. Nơi bê lưu. Vẹn nôn này là khao nâng vô bài có trời rút bật. Nhóm sọc sọc con mình đăng thả. Ta tu na. Nâng trời kỳ tục cháu krai vẹn nôn. Này về tế ca là khao nụ tê. Nhóm hô nị sai nâng đăng. Nị cứ nị dây tam ca kết bọc nhóm. Nhóm hô nị sai nâng đăng. Nhá. Văn tay còn tay đồng ná về tớ đo. Nó, sạp đá tì mùi này khai mẹ nế về chọc tớ. Nó, sạch thà nà ca này vô bái tầm nọ sài nâng lê còn tê đôi cho rừng tẹt. Lướn đôi phânêch bằng tôl. Hai bê nông lạc tập phò trong kraoi. Rung là khao nà vô bái chắc mùi. Trời thao cái xong rách rút vàng luôn bạch. Ta tu là khao nà tớ. Đại kì chúc. Ai tới châu nông rung là khao thầm mây. Nhi cứ chỉ ca xoan này than đại lục nẹ trời tạm đàn lên đài. Văn tay vì ọt miên khát bài mà côm đê. Vì ọt khát bài mà côm khát sạch mà đông đê. Tạm đàn lên tờ. Nghe? Tạm đàn lên tờ. Chẳng khi ông ai lẹ khả nạ bây giờ. Nẹ này vô bài đại ai đất nôn bà tê Campuchia bán á. Cứ trời ca. Ca dục dụl bì mà ha ổng nạch à nụ đồng bón. Mà ha ổng nạch đồng bón. Hai nâng mà ha ổng nạch phu mập hiệp. Sống khăn nà. Đại tử thư chỉ mê đất nôm nây bà tê mùi. Trâu tay tử tuôl ca dục dụl. Nâng ca. Ca đại ca ách rốt xì chùm mùi khí nếp bán. Chùm mùi nâng ổng nạch à nụ đồng bón. Ổng nạch đồng bón nâng ổng nạch phu mập hiệp. Chẳng lúc nè nâng rõp mơ ta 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 nè nè vô bài cầm bùl thông thông mơ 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 khám ai nâng á. Nè nè vô bài nà. Miên cun xâm bạch nâng. Hai nè nè vô bài nà. Đại ọt cun xâm bạch nâng. To become a political leader of Little Cambodia. That particular leader has to have good relationship with sub-regional power, regional power, and continental power.
And that leader must know how to manage and navigate Cambodia in a big sea of sharks. Nè đắc nôm bà tê Campuchia nâng thầy chạy cắt chạy cốt nê về Campuchia nơi khăn ông mà hà sẽ một mùi đẹp phô phinh để đòi sạch làm. Đôi chân nét ca này dây bà phách bà phách đam bây ở bà chìa chôn pinh chất luôn á. Ất bọc xe rai này dô bái đắc nôm bà này. Phiếp chìa mẹ kẻ tích này dô bái Campuchia. Cứ chìa nét đại ôm nê về đòi cầm sọt mùi. Chà long cắt. Tây tắc đò thông để phô phinh để đòi sạch làm nâng cập bơ. Chưa rư mân chưa, anh đang sạch tàn lụng nẹ tê. Campuchia tốt nha. Cả đọc sài Campuchia tây khăn ông, bà sân chỉ khuyên ca lụng đai lụng chương phí bò rửa tê tê. Nghe thư đôi bọ chê. Bọn tay Campuchia mình men chưa bỏ tê. Đại ai ca phía, nơi tí thư liếp tây khăn ông rồi bọc luôn. Phí đáy có cô có cái bọc bò rửa tê lời. Đôi chân này hai Campuchia trời ca nẹ đất nôn. Đại chết chong xong phong là mất, rồi có chong mất tập hiệt. Chia bạ chai kê tê khá đây. Hay xong chùm hiếp á, mất tập hiệp rồi viên bà tê mân nâng bà tê á, mến bụ mà e bọn bà ôn. The relationship between state and state is not friendship. It's diplomatic, economic, financial, trade. Đối chứ chúng nóng mê trái phép rồi viên bà tê nâng bà tê hãy về chô tư lưu mù lạ thàn. Cà tụt mù lạ thàn sai tại cách mù lạ thàn chúng nuôi. Mù lạ thàn hệ ra như bà thọ. Thế mà bà ca lúc nó là cái cháu lấy cầm riêng cầm hai đó. Đó là nẹ viện này vô kế nữa. Đại dương nâng ọt miên tầng chơi chặt mình phong. Cô nát tay lục xóm ràng xí đến cả lấy mơ mê đặc nôm bà chăng Venezuela. Thật ta mê đặc nôm bà chăng Venezuela nó còn phùng kết ấy. Mà mắt đầy kê này dưới đó, xong bây đầy kê miên ca con bê bì dạ bê bà rộp. Kê miên ca con bê bì dạ ròn rích kê mình hên ha mọt đôi ràng xí phong. Ràng xí nâu bà môn lôi xám xa mơn nó kẻ bà tế. Hên chôn lên chì môi mà hàm nại sai được cách. Thì bị nên phục lúc đòi cầm riêng đòi vị này dốt bọc kê nè. You cross the line. You step over the red line. You put yourself in a very high risk of being outcast. Anh đang chăng á. Nè. Hay xong bóng phá ôn cầm tô tuần hả. Mình là kèng chui, kèng mình chui tê. Kèng mình chui tê. State Department ọt miên ấy tê. Cái lên bên bóng khóng tóc cho mùi chân nè. Lúc bà thiên đây Trump á. Is a deal maker. President Trump á. Quát chìa khủ nhóm. Nhóm chả nằm quát. Là biếp quát bằng hiến. Quát do bằng hiến là quát thạ. You learn how to make a deal. Chân lúc bà thiên đây Trump á. Dừng mơ khương chạp hiếp cá chân cho mùi nâng. Xã rõ nằm rít cùng phương tay. Miền tầm nọc này khang đọt đô tầm nình. Kéo ta trade imbalance. Né. Lúc, bà thêm đây Trump quát này dây hai. Né, quát tha. This is the deal. And I want to make the deal. And I am the deal winner. Bị nâng đôi chuyện làm thông nè mình chăng. Bố lúc Trump quát xâm đầy thông thông. Văn tay mình men ọt một cụ tia đôi ai đom xong là gì đi. Men ọt một cụ tia đôi xong là gì ạ. Trump quát bởi dốt lên không sắp hơi quát. Thà you must learn how to make the deal either large or small. But to begin negotiation you must kick the ass. Né? And sometimes you talk very big. But when you get it small. Bạn ta deal nơi ta deal. Lúc Trump có thể có thể hiện nơi không giúp hơi quạt. Có thể ả ca cho cha ai cái đó. Nó, bà dương nơi không thân là phép. Tốt cái bè cụt kê, tốt mà chương xanh. Chúng có ai tốt mà chương tới khi đăng thay cùng lãng chương dương bằng nà. Chẳng dương vẫn tốt mà chương ở trong cái bè cụt. Hay khỏi máu chẳng dương ai là vinh. Hái bàn dương này nó ôm ôi miên ca phòng riêng.
ខ្ញុំសូមប្រាប់ថាតាមសិភើជាច្រើនដែលបានសរសេរអំពីទំនាក់ទំនងចិននិងអាមេរិកដែលខ្ញុំបានអានហើយបានពិចារណា 50 ក្បាលហើយខ្ញុំមើលទីនេះនៅប្រវត្តិអីខ្ញុំមើលដំណើរចរន្តពិភពលោកណាអាមេរិកគេមិនបោះបង់ចោលដៃគូជំនួយពិភពលោកជាមួយចិនទេ United States of America won't give up bilateral trade with China. Therefore, the trade wars, has to be ended. បើសិនណាជាអាមេរិកាំងនឹងទៅឆ្លោះប្រកែកជាមួយចិនហើយធ្វើឲ្យសេដ្ឋកិច្ចចិននឹងធ្លាក់ចុះនៅក្នុងភាពប្រេះស្រាំវានឹងទាញសហរដ្ឋអាមេរិកឲ្យខូចខាតផ្នែកអតិផរណាពីព្រោះទំនិញដែលមកពីប្រទេសចិនតម្កល់អតិផរណានៅក្នុងសហរដ្ឋអាមេរិក ហើយអតិផរណានៅក្នុងសហរដ្ឋអាមេរិកគឺជាទំនិញសេដ្ឋកិច្ចមួយសំខាន់ណាដែលប្រាក់ដុល្លារហើយនឹងការចាយវាយរបស់ប្រជាជនអាមេរិកកាំងពឹងពាក់ណាបន្ទាប់មកទៀតទោះបីសហរដ្ឋអាមេរិកប្រើទឹកប្រាក់ចំនួន 800 លានបិលយុងដុល្លារដើម្បីជាកញ្ចប់ថវិកាសម្រាប់ការពារណាសម្រាប់មន្ទីរពងតកូនក៏ដោយក៏កញ្ចប់ ថវិកា 800 លានដុល្លារហ្នឹងអាមេរិកកាំងបានដឹងច្បាស់ថាចិនប្រកាសជាសាធារណៈលើកញ្ចប់ថវិកាយោធា 300 ទៅ 400 លានបិលយុងដុល្លារហើយក្រសួងចារកិច្ចសម្ងាត់អាមេរិកកាំងគេធ្វើគណនីឲ្យស្រេចថាបច្ចុប្បន្ននេះចិនកំពុងតែចាយលុយពី 400 បិលយុង ទៅ 600 បិលយុង ដុល្លារលើការការពារបានន័យថាកញ្ចប់ថវិកាទៅលើការការពារ ទៅលើកងទ័ពរបស់ចិនគឺចិនប្រកាសថា 300 បិលយុងដុល្លារតែអាមេរិកកាំងស៊ើបដឹងថាកញ្ចប់ថវិកាពិតប្រាកដ 600 បិលយុងដុល្លាររីឯកញ្ចប់ថវិការបស់អាមេរិកកាំងអត់លាក់បានទេដែលស្ថិតនៅក្នុងអត្រា 800 បិលយុងដុល្លារហើយចំណាយទៅលើសពាវុធនិងពាក់សណែលអាមេរិកកាំង ថ្លៃជាងការចំណាយរបស់ចិន 126 ដងមានន័យថាលុយ 800 បិលយុងដុល្លាររបស់អាមេរិកកាំងចាយទៅបានតិចចំណាយលុយ 600 បិលយុងដុល្លាររបស់ចិនចាយបានច្រើនអញ្ចឹងវាធ្វើឲ្យល្បឿននៃការធ្វើទំនើបភាវូបនីយកម្មនៃកងទ័ពចិនមានល្បឿនលឿនជាងអាមេរិកដែលសពថ្ងៃនេះនៅក្នុងវិស័យបច្ចេកវិទ្យាជាន់ខ្ពស់ ទោះបីចិននៅមិនទាន់ស្តង់ដាក៏ដោយណាទោះបីចិននៅមិនទាន់មានស្តង់ដាក៏ដោយក៏ចិនកំពុងតែបោះពួយយ៉ាងលឿនជាទីបំផុតខាងផ្នែកបច្ចេកវិទ្យារហូតដល់ technology review បើលោកអ្នកបានមើលទិន្នានុប្បវត្តស្ដីពីបច្ចេកវិទ្យាលោកអ្នកទៅមើលហ្នឹងឯងខែនេះណាទិន្នានុប្បវត្តនៃបច្ចេកវិទ្យាជាន់ខ្ពស់បានផ្សាយថាចិន បានចូលលេងក្នុងសង្វៀននឹងហើយរីឯទីនានុប្បវត្តមួយទៀតដែលឈ្មោះថា Economist បានចេញផ្សាយយ៉ាងច្បាស់ថាណាព្រះអាទិត្យបានរះហើយចិនបានឈានចូលក្នុងទីធ្លាប្រកួតប្រជែងជាមួយនឹងបច្ចេកវិទ្យាជាន់ខ្ពស់ខាង Research and Development in the Field of Science ចិនចូលហើយ បន្ទាប់មកទៀតបើលោកអ្នកមើលទិនានុប្បវត្ត The Foreign Affairs ដែលចេញ 6 ក្បាលក្នុងមួយឆ្នាំស្ដីអំពីនយោបាយការបរទេសលេខកន្លងទៅនេះលេខ1កន្លងទៅនេះនៅក្របសៀវភៅហ្នឹងអា Foreign Affairs ហ្នឹងគេសួរថា who rules the world ហើយបេក្ខជនដែលគេគិតអំពីការកាន់កាប់ពិភពលោកមាន2ទេ អាមេរិកហើយចិនណាលោកអ្នកណាហើយមនុស្សជាង 7,000 លានលាក់នៅលើពិភពលោកនេះមនុស្ស 1% កាន់កាប់ទ្រព្យសម្បត្តិពិភពលោកជាង 50% ហើយ 30% នៃបណ្ដាជន 7,000 លានលាក់នៃពិភពលោកកាន់កាប់ធនធានហើយនិងទ្រព្យសម្បត្តិពិភពលោក 95 ហើយមនុស្ស 70% ទូទាំងពិភពលោកក្នុងចំណោមជាង 7,000 នាក់ នាំគ្នាចែកឆីលើធនធានហើយទ្រព្យសម្បត្តិ 5%
ក្រុមហ៊ុន Big Oil ដែលពីដើមឡើយមាន15ឯងពីដើមឡើយមាន Exxon Mobil, Chevron, Shell, BP, ConocoPhillips គឺជាក្រុមហ៊ុនមហាយៈខាងប្រេងហើយនៅអូស្មានធម្មជាតិឥឡូវមាន7សំទោសមាន8ដែលក្រុមហ៊ុនយៈ2ខាង Big Oil គឺជាក្រុមហ៊ុនចិនដែលមាន operating ណាដែលមាន operating asset របស់ខ្លួន329 billion dollar ហើយសប្តាហ៍ថ្ងៃនេះណាក្រុមហ៊ុនចិនមួយនៅក្នុងចំណោម Big Oil បានคล้ายទៅជាក្រុមហ៊ុនយៈមហាយៈសំទោសកុំប្រើពាក្យយៈយៈនៅតូចទេមហាយៈដែលនៅក្នុង8នេះជាប់លេខ1 Exxon Mobil ធ្លាក់មកលេខ4ក្រុមហ៊ុន Chevron ដូចជាធ្លាក់លេខ2លេខ2ហ្នឹងក្រុមហ៊ុន Chevron ធ្លាក់លេខ2ចំណែក Exxon Mobil ដែលជាប់លេខ1ក្នុងពិភពលោក Big Oil ធ្លាក់មកលេខ4ក្រុមហ៊ុន Shell ដូចជា Shell Royal Dutch ដែលមាន 60% នៅក្នុងកណ្ដាប់ដៃអាមេរិកដូចជាជាប់លេខ3អញ្ចឹងកលែកមើលខ្លួនយើងវិញតើកម្ពុជាត្រូវធ្វើយ៉ាងម៉េចនៅក្នុងឋានៈបើសិនជាយើងពាក់ស្បែកជើងជាមេដឹកនាំវិញតើមេដឹកនាំកម្ពុជាត្រូវកាច់ចង្កូតនាវាកម្ពុជាយ៉ាងម៉េចណាប្រធាននៃទឹកដីដូណាល់ជេត្រាំនឹងជួបជាមួយនឹងជីសិនពិននៅពេលដែលលោក Donald J. Trump going to Vietnam for holding the second summit with Kim Jong Un ណាមូលហេតុដែលប្រធានាធិបតី Donald J. Trump ជ្រើសរើសប្រទេសវៀតណាមជាកន្លែងសម្រាប់ធ្វើការប្រជុំកំពូលរវាងមេដឹកនាំលោកប្រធាន Kim Jong Un ជាមួយនឹងប្រធានាធិបតី Donald J. Trump in Vietnam Donald J. Trump at Pleure Donald J. Trump ជាមនុស្សឆ្លាតណាស់ឆ្លាតរហូតដល់អ្នកនយោបាយនៅទីក្រុង Washington ចង់ឲ្យអាលុំពីព្រោះឆ្លាតពេកដូច្នេះ Donald J. Trump រើសវៀតណាមជាទីតាំងភូមិសាស្ត្រសម្រាប់ប្រជុំកំពូលរវាងកឹមចុងអ៊ុននិងគាត់ហ្នឹងណាគឺគាត់អនុញ្ញាតទី1គាត់អនុញ្ញាតឲ្យចិននិងវៀតណាមរកចំណុចរួមមួយបន្ទាប់មកទៀតគាត់អនុញ្ញាតឲ្យមានឱកាសដែលចិនអាចតាក់ទងគាត់បានណាជួនកាលគាត់ត្រូវរើគ្នាគាត់អាចយកការជួបកឹមចុងអ៊ុននឹងជាករណីទី1ដល់ករណីទី2គាត់ប្រកាសនៅលទ្ធផលវិជ្ជមានអំពីទំនាស់ចិនអាមេរិកជួនកាលគាត់រៀបរយគ្នាហើយប៉ុន្តែគាត់មិនចង់ជន់ដានត្រាំអាចវិលត្រឡប់មកប្រទេសអាមេរិកវិញហើយនឹងណាត់គ្នាជួបជីសិនពិនថ្មីត្រាំបាញ់ព្រួញមួយចង់បានសັດទេចំណែកជីសិនពិនក៏ដឹងដែរជីសិនពិនមិនមែនមនុស្សល្ងង់ទេបើជីសិនពិនជាមនុស្សអន់ណាជីសិនពិនសប្តាហ៍ថ្ងៃអត់ប្រកាសខ្លួនជា Paramount Leader បន្ទាប់ពី Deng Xiaoping ទេឋានៈរបស់ជីសិនពិនមិនមែនឋានៈស្មើហូជិនតៅឬចាងស៊ីមិនទេឋានៈជីសិនពិនសប្តាហ៍ថ្ងៃស្មើនឹង Paramount Leader ដែលជាឋានៈម៉ៅ Deng Xiaoping ហើយគាត់ដូច្នេះយើងរៀនមើលកុំឲ្យស្អប់ណាទេណាអញ្ចឹងអ្វីដែលកើតឡើងពី EBA ណារដ្ឋាភិបាលមានប្លង់សម្រាប់ដោះស្រាយមែនទប់ទល់ទេដោះស្រាយណារឿងដោះបានមិនបានអាហ្នឹងអាស្រ័យទៅលើកតិបណ្ឌិតហើយនិងបញ្ញារបស់រដ្ឋហើយបាននៅមុខរដ្ឋហើយបានអូខេចំណែកខ្ញុំក៏នៅសន្និដ្ឋានថាដោះស្រាយបានណាពីព្រោះអីពីព្រោះតំណាក់តំណងចិនកម្ពុជាស្ថិតនៅក្នុងតំបន់យុទ្ធសាស្ត្រមួយណាហើយរយៈកាលកន្លងមកតំណាក់តំណងចិនទៅនានាប្រទេសដែលជាសមាជិកនៃមហាផែនការសេដ្ឋកិច្ចកវាត់មួយផ្លូវមួយនៅស្រីលង្កានៅកញ្ញានៅនានាប្រទេស
chân ọt màn xâm quà tha chấm nọt nâng chê chấm nọt bà tên bà tuông tê. Nơi căn gia nơi Sri Lanka cứ chê chấm nọt phù mà xa hô hai. Bà lúc nè mình chưa tê tờ tên phán tí phơi mùi của bát mùi. Tờ tên phán tí máu bàn tay nhóm xong chấm hiếp môn xanh. Phán tí để nơi khăn Google miên tì. Phán tí mùi produced by Western. Phán tí mùi tiết produced by China. Đôi chứ nè bong phá ôn tên phán tí cùng tên phán tí để Western kì thơ. Nha. Vì bố phán tí Western kì ăn xì prét. Ôi tờ tam cùng nít đam bấy kì bật thao à phán ca nâng. Cùng ôi bật tê đọc tế chô ruông nông phán ca nâng. Chẳng à cùng nu phán tí kì ọt cú đôi chân nè. Rí ai chùm nay phán tí chân chỉ kì cú chanh mau vì engineering plan bọ kế dương vô mà mờ. Nơi bế đầy dương vô à phán tí chân nơi khăn ông à phán ca mà hà sai tư cách của vạn mùi phán mùi nó mà mờ. Dương nâng khơi bởi tê căm bởi chía nơi khăn ông lùm hô mùi đai cùng phong khai tới chì dột tư xa. Nhưng chân dương mờ ta bởi tê chân sọc chặt bầm phán căm bởi chía chia kể hai thả. Will China or does China consider Cambodia as expandable or disposable ally? Ta chân chặt tục bởi tế Campuchia. Ta chân chặt tục bởi tế Campuchia cứ chia bởi tế đại ai cả vẹn cháu nông than ở rốt bán. Rứa có ai bằng đàn mà nói ở lũng bán. Bên đầy mưu phán tí nâng lục nẹ nâng đăng thay bởi tế Campuchia mình đốt làng cá mình đốt cành già tệ. Chẳng à, vậy đã chìa nị răn trạng phiếp nâng cao rô riêng miên chì vứt rồi bỏ phải tê cao mà chìa ả sài tờ lưu phùm mốc rọt hạt bàn. Chùm nọt nít nhóm ọt ách elaborate bàn này. It is too early to expose this contingency. Miên đây ta chùm nọt nít nhóm ọt sài tê. Mách bàn nhóm ọt sài bì phô việt too early, miên đây ta việt chạp bê. Dương sài tới hạ đôi chỉ dương ép ốp mục rạch hạt bàn ấy chẳng tới khi ai cho bà canh dương bán hay khi ọt sạp ạc lâm xa nâng tì. Nó, đôi chứ nét tử thì chỉ lại show đồ tây từ ngày một tiết. Cả ôi khai mít nìa. Nó, ấy chẳng tử, tích đoàn hai năm mũi cùng ôi về miền condensation chả ơn, cùng ôi miền redundant chả ơn nơi khăn ông ca vừa lại show nè. Nếu chúng bác xong chỉ miếp chẳng. Nó tên á, lúc nè bọc sài khám chá. Nó, ọt lúc. Đại mình sẽ thiết sẽ đặt ra cho rùm được nông về tỷ ca lại cho rùm bọc nhé bạn. Cứ khiếm bát này dây. Ồ, bị bông tam sẽ mặt tập hiếp đó tiếp tốt bọc nhé bạn. Sẽ mặt tập hiếp tiếp tốt bọc nhé bạn, nhé bạn khơi chăng. Nhưng chăng bà dương mớ sẽ hiếp ca được nông à, phản tí nâng à. Ồ, lục download máu, dù bọc chân. Cùng dục bọc Western. Bà bông phá ôn dục bọc Western, bông phá ôn dục bọc Fortune Magazine. Dục bọc Forbes Magazine. Nó, dục bọc Forbes Magazine, Fortune Magazine. Hay nâng dục bọc Asian Wall Street Journal. Nâng bọn phá ôn ách mưu phán tí nâng khuyên chạp. Tại bọc dục ca sắc xa rồi bọc bạc châm vật tế rưu ở rốc. Sự tháp bắn nâng về Partisanship. Kế ọt cú phán tí đôi chân bọc bông nê. Nó, kế cú phán tí đam bấy trong thể hợp mà trực để châu rùm á tha. Ta châu rùm tới nâng khai tới chìa côn bầm nol bọc chân. Hay rồi lê bà tê. Được chứ này hai bạn chỉ nơi khăn ông bêl đại dương này dây em bì Von Bell Road nâng. Dương tay anh ta chua bà tê bò đề miên sẽ đây em bì bà tê căn giá. Bò đề miên sẽ đây bì lăng cá bạc bong nơi về bà hoa hai nâng vùng phai. Né. Hai bà sân chỉ dương tư Amazon.com. Rứa cả dương tư ABC Bookstore. Rứa cả dương tư website đợt tây đam bây tinh dịp phân địch bàn sẽ noble. Hai dương đặt search tha China and Africa. Sự phân tranh mau dàng chán buồn các bạn. Sự nua xua tham mách bàn chìa bộ ông lô xạ xong bộ bộ tê. Đại hình dây phía xa ông lê. Sự xế dịp phân sẽ đầy em phí chân ở bệnh tạp buồn các bạn. Chùm lại chơi phiền. Mù là than sai từ cách bằng ai rồi bọc chân cùng phương ban từ tuôn chục chây nè bệnh. Đòi xa từ tuôn chục chây nâng ạ. Bộ nẹ sẽ xây dựng phơi kì ọt bọc bông sai đi.
គេសរសេរអំពីការខូចខាតអតិពលចិនទៅលើអាព្រិចតោះអញ្ចឹងយើងទិញសភៅនោះមកមើលយើងជឿថាចិនហ្នឹងអាក្រក់ជួជាតិណាដូចជាឧទាហរណ៍គេថាចិនហ្នឹងទៅ enslave ពួក African ឥឡូវខ្ញុំសូមប្រាប់ចំណុចខ្សោយមួយអាព្រិចខ្លះណានៅផ្ទះអត់មានដបូលតាមត្រូវទេខ្លួនប្រានមួយខែមួយទឹកម្ដងចំណីអាហារត្រូវធ្វើការបបាញ់ពេលរាំងស្ងួតហេវហត់ប្របោមាត់ឡើងប្រេះពេលចិនទៅបើកការដ្ឋានដាំបន្លែណាចិនធ្វើផ្ទះជាជួរឲ្យនៅមានមុងដេកអត់មានធូលីជាប់ខ្លួនចិនទិញស្បែកជើងឲ្យពាក់ចិនទិញមួកឲ្យពាក់ណាចិនបើកខោអាវឲ្យស្លៀកចិនធ្វើបាយរួមពីដើមត្រូវទៅប្រម៉ាញ់យកមកអាំងហូបជួនកាលខ្វះអាហារយើងកាត់ញ៉ាំនំបែងឥឡូវចិនដាំបាយសអង្គម៉ាស៊ីនចិនស្ងោស្ពៃដាក់សាច់ផងឆាផងអីចឹងទៅឲ្យញ៉ាំមួយថ្ងៃ3ពេលណាមានបង្អែម2ពេលហើយធ្វើការដបងពួកអាព្រិចរៀងខ្ជិលបន្តិចដល់យូរយូរទៅចិនរៀបចំឲ្យទៅឥឡូវនាំគ្នាធ្វើការទៅផ្ទះក៏មាននៅបាយក៏មានហូបខ្លួនប្រានក៏ស្អាតជាងមុនហើយទទួលការចាក់ថ្នាំការរោគទៀតព្រោះចិនខ្លាចការរោគងាប់មនុស្សគេណាសពគ្រប់ហើយចិនដាំស្ពៃចិនចាំមន់ចាំតេណាខ្ញុំនិយាយឲ្យអស់ទៅចិនរហូតដល់បើកបនសំផឹងនៅក្នុងទៀតណាឥឡូវនេះជនជាតិអាព្រិចឥឡូវបានលាគីធ្វើកងទាំងដាប់នៅស្រុកអាព្រិចហ្នឹងសបាយណាដូច្នេះហើយដល់ពេលចិនបង្កើតអាហ្នឹងអឺរ៉ុបដែលបានទៅជន់ដីអាព្រិចមុនគេ100ឆ្នាំមុនមានចាំទេពួកអឺរ៉ុបទៅជន់ដីអាព្រិច100ជាងឆ្នាំមុនដល់ទៅជន់ដីអាព្រិចហើយមានកសាងអាព្រិចណាឥឡូវចិនវាចាប់ដើមកសាងអាព្រិចវាកសាងអាព្រិចមិនដល់ស្តង់ដាដែលយើងចង់ទេប៉ុន្តែចិនវាកសាងអាព្រិចឥឡូវអាព្រិចមួយចំនួនរស់ស្រួលណាប៉ុន្តែយើងមើលនៅក្នុង Facebook អត់ឃើញទេឃើញជនជាតិអាព្រិចខ្មៅនឹងពាក់អៀមក្រហមរំទៅឡុងតុងឆាំងទៅឡុងតុងឆាំងគេយើងថាងាប់អើយមើលចិនវាជាអតិពលមែនទេណាអញ្ជើញទៅសិក្សាមើលទៅណាប៉ុន្តែបើយើងទៅ google.com យើងទៅ amazon យើងទៅ abc books យើងទៅកន្លែង book store ហៅឃើញយ៉ាងច្រើន6ក្បាលសភៅនិយាយពីចិនហើយបើសភៅនិយាយពីកម្ពុជាវិញ0ក្បាលមានតែសភៅចាស់ចាស់ទេសពថ្ងៃទៅ amazon សភៅចាស់ចាស់សភៅចុងក្រោយបំផុតមានតែមួយក្បាលទេមិនបានគេមិនបោះពុំសភៅលើកម្ពុជាពីព្រោះគេឈប់ចាប់អារម្មណ៍កម្ពុជាគេឈប់ច្បាំងកម្ពុជាគេឈប់ទៅជួអាចដាក់កម្ពុជាគេឈប់ទៅលាក់កបាយលើកម្ពុជាឬក៏គេឈប់ដុតរោលកម្ពុជាគេអត់ត្រូវការនិយាយពីកម្ពុជាទេគេនឹងមកទៅហើយជាពិសេសអ្នកដែលសរសេរសភៅអំពីកម្ពុជាវាអត់លក់អត់ដាច់ពីព្រោះអាមេរិកអត់ទេអាមេរិកគេសក់ចិត្តមើលសភៅវៀតណាមហើយបងប្អូនទៅ amazon.com បើកវៀតណាមមើលអត់មានសភៅទេអាចសភៅថ្មីថ្មីអត់មានទេមិនបានអត់មានពីព្រោះអាមេរិកកំពុងតែរៀបចំសេដ្ឋកិច្ចជាមួយវៀតណាមអញ្ចឹងចាំគេរៀបចំសេដ្ឋកិច្ចហើយបានគេចេញសភៅពិភពលោកវាអត់ដែលទៀងទាត់ទេបងប្អូនអើយពិភពលោកវាអញ្ចឹងអញ្ចឹងណាយើងជាខ្មែររៀនយល់ការពិតរបស់ប្រទេសយើងកុំឲ្យតាឡាគេធឺឬគេថានឹងតែរហូតណាហើយខ្ញុំនិយាយអញ្ចឹងទៅមានអ្នកខ្លះចោទប្រកាន់ខ្ញុំថាខ្ញុំកំពុងតែ anti american អត់ទេខ្ញុំស្រឡាញ់ស្រុកអាមេរិកណាខ្ញុំស្រឡាញ់ស្រុកអាមេរិកណាខ្ញុំស្រឡាញ់ស្រុកអាមេរិកណាខ្ញុំស្រឡាញ់ស្រុកអាមេរិកខ្ញុំគាំទ្រស្រុកអាមេរិកណាណាចុះមិនបើខ្ញុំនិយាយពីចំណុចអស់ហ្នឹងខ្ញុំចង់និយាយពីពិភពលោកឆ្នាំងយើងចានយើងនៅក្នុងរាវយើងឆ្នាំងពិភពលោកមហាអំណាចនៅក្នុងរាវមហាអំណាចបងប្អូនយល់ចំណុចហ្នឹងទេណាតន្សងគោព្រៃតូចស៊ីតាមតូចធំស៊ីតាមធំអាធំអត់មានអីអាស៊ីស៊ីក្បាលអាតូចយើងមិនធ្លាប់ឮទេអារបស់ហ្នឹងដូច្នេះហើយយើងត្រូវយល់នៅក្នុងបរិបទសេដ្ឋកិច្ចសម្រាប់ប្រទេសយើងណាបងប្អូនអញ្ចឹងរឿង EBA នេះវាគ្រាន់តែជារឿងទេចំពោះខ្ញុំអត់មានឃើញបញ្ហាទេដូចខ្ញុំបានជម្រាបហើយវាធ្វើឲ្យប្រជាជនហើយនឹងរាជការខ្មែរនឹងស្ទុះស្ទាធ្វើការឡើងបើគេចេះតែឲ្យបើចេះតែសុំគេបានណាយូយូយើងខ្លាយទៅជាមនុស្សដែលបាក់អន្សាដូចនៅស្រុកអាមេរិកចឹងអ្នកដែលស៊ីប្រាក់ welfare food stamp ហ្នឹង
See you you tới khai tới chia dependence robust state. Bà tế nà cái đó. Bà khuyên ca bà chô mục. Việc khuyên ca rư bòm rè đám bay. Sẽ đây sọc đây. Bà tế cam bà chia ai phương đồng nai lươn ban rè chá ai cài tùm ruông ban đòi xa tay. Sầm biệt ở nâng. Chẳng chẳng bố khí nhóm đại chế mà nụ rô nơi kích lùm bạc. Chả ra chẳng chắc tốt tha ca phía EBA cứ chìa rương là ô tới bên chế. Nhi dây chế phía xa khám ai ta mà rộp biếp. Kìa mà phía xa tha. Bà mình tẹt cút khá hướng ấy cô mình mạch rốt. Mình nữ dương á. Bà mình coi chăm mà tập liêng cái áo thẹt là lâu nó mình xuống lấy ấy. Vì nâng tập chế lương ô. Chẳng đọc về dương chua bà tế hay chế nè. Anh ông hai, chẳng hai bàn bánh nha ha, đôi chìa vót tầm miên chân nó cầm bà chìa nhóm tha, hướng ấy dương được phê chân cặp nha, hướng ấy dương được phê chân vô bông xóm, hướng ấy dương được phê chân nó nắng, mấy cái dương mình kích tử hồ sẽ lúa ở chân nó nắng. Né, phụ mạng nhóm mấy cái bông tài phương chìm ca, bà lại là mấy lúa ở chân. Vì vô dương việc đặc biệt phía kháng chướng cho ông mau, bà tê cầm bà chìa lúa đó là bông xóm chân tỉnh. Mù là hết ở vấy bàn chìa dương ọt ai đâm bà lại ở chân bàn. Mù là hết ở vây để dương ọt ai bà năng bà chê như rưu gọi lụa đô rồi bò. Vì vô chân về mến xí tao hưu là hôn ná. Né. Chân cũng ai vên chân ai luôn nè. EBA. Kê thở đỏ. Mình dư ấy ngay mà phê nâng kê chân. Tại vì khuyên rương phía bà lại tớ. Nhưng chân bác xong chung bà năng. Nước nông lai show. Vô mình chân dễ hướng ếp xê nhé. Vô lai show này cứ focus. Lai show này cứ dốt chất tốc đạc bằng rừng xe mà ở đây chết. Bằng rừng xe mà ở đây bởi chìa chôn. Bằng rừng xe mà ở đây hay. Ai bóng ôn chôn rộng chết rộp liền nè. Né. Chết kết cú. Chết bà chà nà. Cũng ai chưa khó. Hai nâng. Nhóm cô chùm hôn bọc nhóm ọt lẹ đi. Cứ bà chàng đạch khát. Bà đề vọt cầm của chìa. Ọt miên bà đề vọt thế đấy. Né. Hay. Sửm nuôi trong cái rau, nhầm xuống luôn anh. Ta khi nhầm trong bàn ca phá đô đấy, chồng. Bàn tay ca phá đô mình men tam từ đây vào lúc xong ràng xí đi. Né. À hướng hôn xa anh hơi cho chanh tư ấy. Chia rương ọt và giao chùm phục nhầm. Rương đầy miên và giao chùm phục nhầm. Tha ta ti mùi. Dương ác xã ca chùm mùi hệ ca đâm bay Campuchia. Á phí vọt dạng mạch. Anh nói mùi. Mùi tiết xong nguồn tí bì. Ta dương chia cả nạp bạc và chàng. Ai tư chia cả nạp bạc và chàng sẽ thả bà nà thế. Can we become a constructive opposition party? Nhưng khu phơm nà. À biết thả vập và thua xong tà nế nô. À vập và thua xong tà nế. Cứ chia lập bánh bốc ở lôi mùi xí xu. Đâm bây ẩm nà. Đâm bây tùm nay. Đâm bây bẻ khai thế. Ta cả nạp bạc và chàng. Ai khai tư chia cả nạp bạc và chàng sẽ thả bà nà thế. Can the opposition politician become constructive opposition politician? Anh nói chỉ chấm nốt được nhom cái lệch mờ. À, riêng ai na culture of conversation này, that is a BS. That is total fraud. It is the way that politician try to seek profit. Vì à, và phải thua son thế này cứ chuyện phục lối đấy. À, vậy đây số chuyện cái mình phát cứ bật ca hay sao thế, nã chôn đăng thà, nhom chuyện này vô bài với chàng. Con tay đầy sầm khăn trên kia một phút. Mến cao phát đua là lốm, mến cao phát đua. Nhóm đăng tham phải chia thật vào tay cùng vô cầu sàng. À vậy đầy sầm khăn trên kia một phút. Nhóm chọn đặc luôn đặc cái đam bây vầm ra phải chia chuẩn. Nhá. Mình nụ dưỡng á, bởi mình sợ chăn tẹ á, đam bây xe ba cam phải chia chuẩn á. Mình khóa tế bò phá ôn ơi. Bà xanh chỉ khóa xong xua chém sọc tầng. Sọc ngay nè, bà chùm nôn nhóm tích. Nhóm hổ xì. Đồng đạp thư ca bọc ôn khơi nhóm nơi cả lãnh chiên sạch môn. Bọn tay bà này dây bì ca chui xứng cung á. Nhóm miên mà cả chê. Mùi cảnh chê thông. Chẳng hai bản bê chùm hà mốt này dây cho mùi bò rà tê á. Nhóm này dây cho mùi Rotary Club International. Nhóm tha Cambodia need potable drinking water. Tha, oh yeah. Please send fact-finding mission to Cambodia. And find out that if you can put Rotary Club International into operation in Cambodia. Okay, yeah? Yeah, boy. Chup. Ong ka sang kum si vel tiết. Na? Ke hai tha Bible Without Frontier. Yung lưu sâu tập Bible pay ya.
chào sập ai cả sập hệ rồi này bị chỉ chôn khmer can bột sát na hướng ấy nom bài bol vượt đại frontier chôn cam chứ khiêm phép liền ta please go ahead do it. The Christianity in Cambodia is underdeveloped, but at the same time, the your organization can do a lot. The Constitution of Cambodia guarantees multi-faith. People can worship any religion as long as that religion does not harm the state and the well-being of the state. Christianity is welcome in Cambodia. Go there and do something. Okay? Vì phụ ấy phụ nhầm score là Bible và Dark Frontier về miền Tây khác giỏi khmer. Nhá. Hay nếu phê là khi nhầm chụp kru cùng viên khmer cái chanh màu như vậy ta. Ơi, bọn phụ nè là khi nhầm chìa Christian ạ, bọn xì bài vọt đi. Phê ca kê ấy xâm này, nè nhầm ọt nhắm ấy vì phụ nhầm chìa Christian bọn sát. Nhầm ọt hộp chùm này chùm nọc xa tăng ấy. Nhầm phê hạt bọn anh khâu hai. Bọn anh khâu hai, khmui anh khâu hai. Khyom prolong job diploma khang Bible nơ Singapore. Christianity ke ot pdae chang te. A nung extreme. Ke suo khyom veng tha ne ai cheh khang Christian. Khyom tha khyom cheh. Som bai da samdaich pap John Paul ko chap dai chmuoy prasang khmae dae. Preah maha khosanon. Rueng ai da yeung Christian ka na si Bible mon ban. Rueng ai da yeung tae chuop lok ot thvai angkom che ka khosam khnea. Rueng ai yeung koy pen phnen pe ke sot tho. Dương trong bằng cách ấy là giá bắt chơi dùng cung nâng. Ngay khảo ấy trong nhóm chanh lại sâu khả năng. Chân, nè tin này có mọi bài xá. Khiêm bác xong, chúng mình lìa lục nẹ hay xong ổ côn xa. Chúng mình đón chí chúng phụ lục nẹ bảo sợi. Khi mình chắc còn không có chí tì cổ rộp chí tì xa lãnh rộp án. Đại bàn bó rồi chạp về lìa châu ruông khăn lại sâu ní. Hay xong ở chúi sắp sai bì cùng nít thay ra xa xong tệ phép. Hay nâng xa hạ ca khá đám bấy rốt. Nát đám bấy riêng, đám bấy rốt, đám bấy sần xóm. Hay bà dương miên xóm dương đám bấy vị này dục. Công chứa ca bẩm phán về tế chiết. Công chứa ca bẩm phán về tế chiết. Công chứa ca rụp tế cháu. Nơi bê để dương khinh tế khôi khát dương chốt chốt. Công chứa nơi bê để dương ọt miên lối tên chơ mà thơ tế thamay. Xong ọ côn xong chỉ miệng liền.